курмастӑр эсир калаҫатӑр. Илемлӗ, апла пултарсан эпир сирӗнпе паянхи аслӑ конференцие шухӑшлӑ ирттерессе шанатпӑр. Паллах, ӗҫлӗ калаҫӑва президиум суйланнинчен пуҫлар. Тутарсем президиума суйлама миҫе ҫынран сӗнетӗр? Виҫҫӗн-и, тӑваттӑн-и, пиллӗкӗн-и ҫынна? Тӑваттӑн. Юрать, тавах. Кам та кам сирӗнпе президиум йышне тӑватӑ ҫынран суйласси сасӑлама ыйтатӑп. Тавах. Кам тӑхтарӗ, кам хирӗҫ, ун пек тесен ҫывӑх. Эпӗ халь президиум йышне кама-кама суйланнисене пӗлтеретӗп. Клементьев Валерий Леонидович, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ. Иккӗмӗш. Лукшин Алексей Петрович, Чӑваш Республикин вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ. Иванова Алена Михайловна, профессорӗ. Тавах. Ларма ыйтатӑп президиума кӗрекене. Паян пирӗн кун йӗркинче икӗ ыйту калаҫтаратӑр. Пӗрремӗшӗ. Чӑваш наци конгресӗн регионсен хушшинчи общество пӗрлешӗвӗ чӑваш чӗлхине тата культурине упраса хӑварас тата аталантарас ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен. Иккӗмӗш ыйту. Чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсен регионсен хушшинчи общество пӗрлешӗвӗн ассоциаци туса хурасси. Икӗ ыйтуран тӑракан кун йӗркине йыхрав хучӗпе сасӑласа ҫирӗплетме ыйтатӑп. Кам та кам ҫак икӗ ыйтӑва пӑхса тухасси сасӑлама ыйтатӑп. Тавах. Кам хирӗҫ? Кам тӑхтарӗ? Ҫук, тавах. Пурте пӗр сассӑр ку йӗркене ҫирӗплетрӗ. Тавах. Халӗ регламента палӑртар. Чӑваш наци конгресӗн президентне Климент Валерий Леонидовича пӗрремӗш ыйтупа доклад тума вуникӗ вунпилӗк минут. Иккӗмӗш ыйтупа тухса калаҫма Никифорова пилӗк минут. Тӗп докладсем хыҫҫӑн тухса калаҫакансем вара пилӗк ҫичӗ минут. Апла пулсан юлташсем рекламӑнта сасӑласа ҫирӗплетер. Кам ҫак рекламӑпа килӗшет, ал тӑратмасть, сасӑлама ыйтатӑп. Тавах. Кам килет? Кам ун пеккисем ҫук, пӗр сассӑн пултӑмӑр. Пирӗнпе пӗрле Владимир Премьер, вӗренӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Петрович сире саламлама малтанах сӑмах паратӑп. Паян кунта килни, конечно, пире мана питӗ пысӑк тав. Паян кунта учительсем пуҫланнӑ, пуҫтарӑннӑ. Чӑваш чӗлхине вӗрентни, чӑваш литературине упрани питӗ пысӑк ӗҫ. Ҫавӑнпа паян эпир пуҫтарнине. Питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Калаҫу. Сӑмахсене хатӗрлемен. Кун лайӑх иртмелле, тухӑҫлӑ пулмалла. Пурне те саламлатӑп. Ҫырса параҫҫӗ. Эсир вӗренӳ министерствинчен ҫакна килни вӑл килет чисто виҫе. Пысӑк тав. Мӗншӗн тесен паян пирӗн йышра регион тулашӗнчи килнӗ ӗҫтешсем нумай. Ульян, Чӗмпӗр, Тутар, Пушкӑрт, Самара, Оренбург. Атьӑр-ха ҫак Чӑваш Ен литература вӗрентекен регионсенчи килнӗ алӑ ҫупса саламлар. Ураҫине тӑвайса тата тӑрӑх ураҫине. Вӗсем Литератури вӗрентекенсем, ентешсем, ҫӗнӗ хӑнасем. Сире ҫывхарса килекен чӑваш чӗлхи кунӗ ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑх, пурнӑҫра телей, ӗҫре ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Чӗлхене упрани халӑх пуласлӑхӗн никӗсӗ. Регионсем хушшинчи конференци ӗҫне Чӑваш Республикинчен 110 ҫын, Раҫҫей Федерацийӗн пилӗк регионӗнчен 18 чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсем хутшӑнма килсе ҫитрӗҫ. Паян пирӗнпе пӗрле канашлӑва пӗлетпӗр, ҫавӑн пекех чӗннӗ хӑнасем пур. Халӑхӑн пысӑк йышне чӑваш чӗлхи мӗнле лару-тӑрура пулни пӑшӑрхантарать пире. Пире те ҫавӑнпа та паян эпир сирӗнпе пӗрле чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ ыйтусем тавра калаҫма, тӑван чӗлхене шкулта вӗрентес ӗҫри йывӑрлӑхсенчен мӗнле тухмалли ҫул-йӗре палӑртма, канашлама пухӑнтӑмӑр. Уйрӑммӑн илсен, тӑван халӑхӑн иксӗлми пуянлӑхӗ чӗлхине упраса хӑварма тата аталантарма, унпа анлӑрах усӑ курма кирлӗ майсем туса хурасси пирки калаҫӑпӑр, сӗнӳсем хатӗрлӗпӗр. Эсир пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, 2019 ҫулта Пӗрлешнӗ Нацисен Организацийӗн Генеральнӑй Ассамблейи 2022, 2032 ҫулсем тӗп халӑхсен чӗлхисен пӗтӗм тӗнчери вунӑ ҫуллӑхӗ пулассине ҫирӗплетнӗ. Тӗп халӑхсен чӗлхисене пӗтме, ҫухалма парас мар, ҫав чӗлхесене упрас, чӗртсе тӑратас, аталантарас, тӗнче шайӗнче малалла васкавлӑ утӑмсем тӑвас тӗллевпе ҫав вунӑ ҫуллӑха пӗлтернӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ 2022 2032 ҫулсенче Чӑваш Республикинче тӗп халӑхӑн чӗлхисен пӗтӗм тӗнчери вунӑ ҫуллӑхне ирттермелли мероприятисен планне тӑвать. Ҫак планра вӗренӳ тата педагогика кадрӗсене хатӗрлессине тивӗҫлӗ вырӑна хурасса шанатпӑр. Пирӗн чӑвашсен культурӑри хамӑрлӑха упрамалла. Ку енӗпе патшалӑх влаҫӗн, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен, культурӑпа вӗрентӳ ӗҫченӗсен, халӑх пӗрлешӗвӗн малта тӑмалла. Паян пӗр вӗҫӗмсӗр ҫӗнелсе аталантарса пыракан саманара чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тенине аваллӑха тавӑрма чӗннӗ пек йышӑнма кирлӗ мар. Ҫак ӗҫре социаллӑ пурнӑҫ, пурнӑҫпа культура ыйтӑвӗсене хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса татса пама мехел ҫитермелле. Чӗлхесӗр халӑх пулмасть. Тӗнче историйӗнче вун-вун халӑх пӗтнӗ. Тӑван чӗлхепе калаҫакансен ют халӑха куҫнӑ тӗслӗх нумай. Пирӗнпе те, чӑвашсемпе, ҫапла килсе тухма пултарнӑ-ши? Чӑваш пӗтсен чӗнче пӗтет тенӗ каларӑша пурте илтнӗ, пӗлеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра пирӗн ҫӗршывра тӑвакан ӗҫсем ку шухӑша айккинелле сиреҫҫӗ. Республика тилхепи Олег Николаевӑн аллине куҫнӑранпа чӑвашлӑха сыхласа хӑварас тӗлӗшпе чылай ӗҫ Чӑваш Енре ҫӗнӗлле пуҫланнине пӗр ӳстермесӗр палӑртатпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чӑваш чӗлхи пӗтесси ҫинчен калаҫмалла мар, унӑн аталанӑвӗ пирки ҫеҫ сӑмах пулмалла тет. Тӗрӗс сӑмахсем. Питӗ тӗрӗс калать вӑл. Чӑваш чӗлхине аталантарас тӗллевпе ӗҫсене патшалӑх шайӗнче тума палӑртнине пӗлетпӗр. Олег Алексеевичӑн пуҫарӑвӗпе Чӑваш Республикин культурӑпа туризмне аталантарасси программӑна чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварасси, тӗпчесси тата аталантарасси ҫум программӑпа пуянлатрӗҫ. Ҫак ҫум программа пулӑшнипе пирӗн чылай шухӑш пурнӑҫланасса шанатпӑр. Ҫак ҫум программипе килӗшӳллӗн унта 5 тӗп мероприятисем палӑртса хӑварнӑ. Экран ҫине пӑхатпӑр. Ҫак программӑна палӑртса хӑварам. Ҫум программӑн тӗллевӗ чӗлхе политикине тӑван чӗлхене сыхласа хӑварма, тӗпчеме тата аталантарма пулӑшасси, вӗсене пурнӑҫа кӗртме майсем туса парасси. Чӑваш Республикин ертӳҫин шухӑшӗпе ҫум программа тӑван чӗлхене сыхласа хӑварас, тӗпчес тата аталантарас ӗҫре тӗп вырӑнта пулмалла. Вырӑнти влаҫсене ҫак ӗҫсене пурнӑҫламашкӑн ҫитес 5 ҫулта 28 миллион та 250 пин тенкӗ уйӑрса палӑртнӑ. Ҫак укҫа-тенкӗн пӗр пайӗ ӑслӑлӑхпа меслетлӗх кӑларӑмӗсем хатӗрлеме кайӗ, тепри илемлӗ литературӑпа хайлавсем пичетлессине тивӗҫтернӗ. Чи пӗлтерӗшли тата савӑнтараканни ачасене мӗн пӗчӗкренех тӑван чӗлхепе ҫывӑхлатма тӗв тытни. Ку енӗпе палӑртнӑ ӗҫсене тума тӗрлӗ майпа усӑ курӗҫ. Сӑмахран, ача-пӑча валли чӑвашла мультфильмсем ӳкерме те чылай нухрат уйӑрнӑ. Республика пӗлтӗр Чӑваш автономин ҫӗрҫулхи юбилейне чаплӑ паллӑ турӗ. Чылай мероприяти онлайн мелпе иртрӗ. Конгресс та ӗҫе хутшӑнчӗ. Чӑваш Енрен инҫетри ҫуралнӑ, анчах чӑваш туйӑмлӑ ҫамрӑк ӑрӑва республикӑпа паллаштарни паллаштаракан хыпарсене сайтсенче чӑвашла тата вырӑсла ҫырни аван пулчӗ. Ҫакӑ та аякри пурӑнакан йӑхташсене ҫуралнӑ кӗтесӗпе ҫывӑхлатма пулӑшса тӑчӗ. Малашне те пур хыпара та Чӑваш Республикин патшалӑх чӗлхисемпе, чӑваш тата вырӑс чӗлхисемпе пӗлтерсе тӑрӗҫ. Чӑваш чӗлхине упраса хӑварас ӗҫе вӗрентӳпе кӑна ҫыхӑнтармалла мар. Пире Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсене акатуйсемпе уявсем анчах эсир ирттереттӗр тесе калакансем те пур. Анчах та ҫакӑн пек массӑллӑ мероприятисем ирттерсен пурте пӗрле кар тӑрса чӑваш юррисене юрласан чӑваш тӗрри анчах мар, ман шутпа кашни ҫыннӑн чунӗ ҫӗкленет, мӑнаҫлӑх туйӑмпа тулать. Культура уявӗсем чӑвашлӑха упрама, юрӑ-ташӑ урлӑ чӑваш чӗлхине аталантарма та пулӑшӗ. Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе 2005 ҫулта чӳк уйӑхӗн 11-мӗш чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсен пӗрмӗш конференцийӗ иртрӗ. 2014 ҫулта юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗнче ҫавра сӗтел Чӑваш Республикин хула шкулӗсен чӑваш чӗлхи учителӗсен семинарне чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнче чӑваш поэзийӗн никӗсне ҫӗнӗлле хывнӑ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнине халалланӑ Чӑваша чӑваш чӗлхи кирлӗ форум. 2015 ҫулта чӑваш чӗлхи вӗрентекенсен ӑсталӑх конкурсне ирттернӗ. Чӑваш наци конгресӗн вӗренӳ комитечӗн чӑвашлӑха аталантарас, чӑваш чӗлхин сумне ҫӗклес тӗллевпе республикӑри районсемпе хуласен чӑваш чӗлхине чӗлхипе литератури вӗрентекенсен ассоциацийӗсемпе, меслет пӗрлешӗвӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Комитет пайташӗсем чӑваш чӗлхи вӗрентекенсемпе шкулсене тӑтӑшах шкулсенче тӑтӑшах тӗл пулаҫҫӗ. Вырӑнта тухса ларусемпе канашлусене хутшӑнаҫҫӗ, семинарсенче учительсене меслетлӗхне ӳстерме тӗрлӗ енлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫӗнӗлле ӑнтӑлса ӗҫлекен тӑрӑшуллӑ вӗрентекенсен вӗрентекенсем чылай. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. Ҫулсерен республикӑра пултаруллӑ чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсен ӗҫне тӗрлӗ енлӗ хаклаҫҫӗ. Вӗрентӳре чуна парӑнса вӑй хунӑшӑн ачасене чӑваш чӗлхипе юратса ӑс панӑшӑн тата вӗрентӳпе воспитани ӗҫӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ хисеплӗ ята параҫҫӗ. Ку паллӑ пӳлӗм республика ертӳҫисем чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсене хисеплени, тимлӗх уйӑрнине кӑтартать. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ ӗҫтешсем паян пирӗнпе пӗрле. Сире пурне те ура ҫине тӑма ыйтатӑп. Тав тӑватӑп. Ырӑ-сывӑ ҫулсене ӑнӑҫу сунатӑп сире. Пирӗн малашлӑх пирӗн малашлӑх ачасенче тетпӗр. Вӗсен ӑс-хакӑлӗпе пултарулӑхне аталантарас тата тавра курӑмне ӳстерес тӗллевпе Ҫӗнӗ хул литература конкурсне ҫичӗ хут ирттертӗмӗр. Унта Тутарстан, Пушкӑртстан, Саратов, Чӗмпӗр облаҫӗсен тата Чӑваш Ен шкул ачисемпе аслӑ шкул студенчӗсем хастар хутшӑнчӗҫ. Ачасен вӗренӗвне лайӑхлатма, ӑс-хакӑла ҫивӗчлетме викторинӑсем, пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем, поэзи уявӗсем ирттересе ирттересех пытӑмӑр. Кӑҫал Чӑваш Республикинче мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ «Манӑҫми ятсен ҫухалмӗ чапӗ» викторина ирттертӗмӗр. Вӑйӑ ӑмӑртӑва 200 ытла шкул ачисемпе ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем чӑваш халӑхне пирӗн республикӑна чапа кӑларнӑ тӗнчипе паллӑ ҫынсене пӗлес туртӑмлӑ пулни пире савӑнтарчӗ. Чӑваш наци конгресӗ 2016 ҫулта чӑвашлӑха тытса пыракан чи ӗҫлӗ шкулсене палӑртас тӗллевпе чӑвашлӑха аталантаракан чылай шкул республика конкурсне ирттернӗ. Республика шайӗнче пӗрремӗш хут иртнӗ конкурс Чӑваш Республикинчи чӗлхесен чӗлхесем ҫинчен калакан саккунпа шкулсем мӗнле шайра пурнӑҫланнине палӑртма май панӑ. Ӑмӑрту вара пирӗн республикӑра чӑваш чӑвашлӑха тытса пыракан шкулсем пуррине ҫирӗплетнӗ. Пӗрремӗш вырӑн вырӑна Шупашкар хулин вуннӑмӗш шкулӗ тухнӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке тата Шупашкар хулин утмӑлмӗш шкулӗсем иккӗмӗш пулса тӑнӑ. Виҫҫӗмӗш вырӑнта вара Муркаш районӗн Калайкасси шкулӗне шкулӗпе Ҫӗнӗ Шупашкар хулин вунсаккӑрмӗш лицейӗ пайланнӑ. пайланӑ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов мала, мала тухнӑ шкулсене вӗрентӳпе пурлӑха аталантарма укҫа-тенкӗпе чысланӑ. Кунта пӑхатпӑр мӗнле шкулсем хутшӑннине. Чӑваш наци конгресӗ 2021-мӗш, 23-мӗш ҫул, 22-мӗш ҫулсенче ирттернӗ конкурссем. Чӑваш наци конгресӗ ӗҫ планӗпе килӗшӳллӗн кашни ҫул чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тӗлӗшпе нумай конкурс ирттерет. 2021 ҫулхи кӑрлач ака уйӑхӗсенче Яковлев ҫӗнӗ чӑваш алфавитне тунӑранпа 150 ҫул, чӑваш халӑхне панӑ халала ҫырнӑранпа 100 ҫул ҫитнине чысласа регионсем шайӗнчи Ҫӗнӗ хум литература пултарулӑх ӑмӑртӑвне чӳк уйӑхӗн 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗнче акци ирттерчӗ. Кӑрлач нарӑс пуш уйӑхӗнче эпир пулнӑ пур пулатпӑр. Мухтавлӑ Камдиев, Чӑваш Енне мухтаса Кӗперлӗ ҫӗршыв, Радужная страна конкурссем ирттертӗмӗр. Пултарулӑха аталантаракан тавра курма ӳстерекен ҫак конкурссене Раҫҫей Федерацийӗн тӗрлӗ регионсенчен шкул ачисемпе ҫамрӑксем хастар хутшӑннине палӑртма питех те кӑмӑллӑ. Малашне те ҫакнашкал конкурссемпе ӑмӑртусене ирттерсех пырӑпӑр. Шкул вӗрентекенсемпе тата вӗрентекенсемпе вӗренекенсемпе тата вӗрентекенсемпе пуян. Мал ӗмӗтлӗ вӗрентекенсем хӑйсен пултарулӑхне Раҫҫей шайӗнче ирттерекен тӗрлӗ конкурсра та кӑтартма пултараҫҫӗ. Ку пире савӑнтарать. Мускавра иртнӗ тӑван чӗлхе, ҫав шутра вырӑс чӗлхи вӗрентекенсен Пӗтӗм Раҫҫей мастер-класӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем 2007 ҫултанпа пирӗн республикӑра 14 вӗрентекен пулнӑ. Алӑ ҫупатпӑр вӗсене. Специалистсем ҫак конференцине хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене ура ҫине тӑма ыйтатӑп. Тӑван чӗлхе тама уйрӑма лайӑх пӗлекен, вӗренӳпе воспитани ӗҫне пурнӑҫ ыйтнине тивӗҫтерме пултаракан чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсем шкулсенчи шкулсенче пурри савӑнтарать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев сӗннипе кӑҫал Александр Блинов ертсе пынипе чӑваш чӗлхи вӗрентекенсем Алина Егорова, Шупашкар хулин вуннӑмӗш шкулӗ, Людмила Николаева, Шупашкар хулин 62-мӗш шкулӗ, пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсенче пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш классенче чӑваш чӗлхи вӗрентме чӑваш чӗлхи кӗнекисем хатӗрленӗ. Чӑваш чӗлхине вӗрентмелли кӗнекесем федераци патшалӑх вӗренӳ стандартне тивӗҫтереҫҫӗ. Халь ҫак кӗнекесемпе шкулсенчи ачасем вӗренеҫҫӗ. Тавах вӗсене пурне те. Раҫҫей Президенчӗн грантне тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн премине илме тивӗҫлӗ пулнӑ чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсем слайд ҫине пӑхсан курӑнаҫҫӗ вӗсем. Чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсен йышӗнче 2006 ҫултанпа 74 учитель Раҫҫей Президенчӗн грантне тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн премине илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Вӗсенчен нумайӑшӗ паян пирӗн залра, пирӗнпе пӗрле. Сире те хисеплӗ ҫӗнтерӳҫӗсене ура ҫине тӑма ыйтатӑп. Алӑ та Пирӗн республика акӑ тӗслӗхре Пушкӑрт Республикин Ӗпхӳ Уфа хулинче 30 ҫула яхӑн чӑваш вырсарни шкулӗ ӗҫлет. Унӑн директорӗ Иван Григорьевич Тарасов паян пирӗн патра конференци ӗҫне хутшӑнать. Чӑваш чӗлхипе литературине пӗрер сехет кӑна вӗрентме пуҫларӗ. Халӑх шӑпине пуласлӑхӗ шкултан чылай килет. Кунта ача хӑйӗн пурнӑҫӗн пӗр тапхӑрне ирттерет. Ҫавӑнпа вӑл мӗнле чунлӑ тата пӗлӳллӗ ӳссе ҫитӗнесси вӗрентекенсенчен нумай килет. Шел те, шкулсенче паян чӑваш чӗлхипе вырӑс чӗлхи пӗр шайра мар, пӗр шайра мар. Ку пулӑма эпир те лайӑх пӗлетпӗр. Ҫак пӑтӑрмахлӑ вӑхӑтра Чӑваш наци конгресӗ айккинче тӑма пултараймасть. Чӑваш чӗлхине упрассине тата аталантарассинче шкул пысӑк вырӑн йышӑннине куратпӑр. Ҫавӑнпа та паян конференцие, конференцие чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсен регионсем шайӗнчи ассоциацине туса хурас тӗллевпе пухӑнтӑмӑр. Ҫак ассоциаци чӑваш учителӗсен регионсен шайӗнчи пӗрлешӗвӗ пулӗ. Чӑваш, Тутар, Пушкӑрт республикисен, Коми, Иркутск, Самар, Оренбург, Пенза, Тюмень, Чӗмпӗр облаҫӗнчен облаҫӗн шкулӗсенчи чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсене пӗрлештерсе тӑрӗ вӑл. Чӑваш учителӗсен пӗрлешӗвне Конгресс ҫумӗнче йӗркелес терӗмӗр. Ассоциацие ӗҫлеме Конгресс ҫуртӗнче ятарлӑ пӳлӗм уйӑрса парӑпӑр. Пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе ӗҫлев ушкӑнӗ Конгресӗн мӗнпур хатӗр-хӗтӗрӗпе пирӗнпе татах усӑ курӗҫ. Ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ теҫҫӗ. Чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсен регион шайӗнчи ассоциацийӗ чӑвашлӑха аталантарма, чӑваш чӗлхешӗн ӗҫлеме вӑй-хал, чӑтӑмлӑ сунатӑп. Ӑнӑҫуллӑ пултӑр унӑн утӑмӗ. Хамран кӑштах каласа хӑварас килет. Хальхи вӑхӑтра эпир ӗнер те пирӗн ҫамрӑксен форумӗ иртрӗ. Ҫак вӑхӑтра пырать Кӗмӗл сасӑ конкурс пырать пирӗн. Ҫак аслӑ пуху хыҫҫӑн эпир президиумпа калаҫса тӗллевсем лартрӑмӑр. Ҫамрӑксемпе ытларах ӗҫлемелле тесе, чӑваш чӗлхипе ытларах ӗҫлемелле тесе, регионсемпе ытларах ӗҫлемелле тесе. Ҫавӑн пекех эпир районсенче суйларӑмӑр, ертӳҫӗсене суйларӑмӑр. Структурӑна кӑштах улӑштарса. Пирӗн шанатпӑр тата вӑйлӑрах ӗҫлессе, уйрӑмах регионсемпе, ҫамрӑксемпе. Сире паян ҫак уява, ҫак конференцине килнӗшӗн пурсӑра та Чӑваш наци, наци конгресс ячӗпе, регионсем ячӗпе, вице-президентсем ячӗпе, пӗрремӗш вице-президент Николай Петрович Угаслов ячӗпе, вӑл халӗ урӑх ҫӗршывра хӑйӗн ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве кайнӑ. Хамӑран сире чун-чӗререн саламлатӑп. Паянхи уявпа шанатӑп, эпир яланах пӗрле пуласса. Пирӗн республика Пуҫлӑхӗ те калать, пӗрле пулмалла тет. Паянхи кун пӗлетпӗр, самана тӗнчере ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа та пирӗн уйрӑмах хальхи вӑхӑтра питӗ вӑйлӑ ӗҫлес пулать ҫамрӑксемпе, хамӑр ентешсемпе. Сире пурне те тав ҫакӑн пек инҫе ҫула килнӗшӗн, ҫак залра пӗрле пулнишӗн. Тавах, Валерий Леонидович. Тулли калаҫушӑн, тулли докладшӑн халӑха пӗлтернӗшӗн мӗншӗн тесессӗн хӑвӑн шухӑшна докладра пире каласа тата ун хыҫҫӑн маларах мӗнле ӗҫлемелли пирки те сӗнӳсем панӑшӑн. Халь малалла эпир конференци ӗҫне ҫапла тӑсӑпӑр. Пирӗн кун йӗркинче тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Хисеп хучӗсемпе чысласси. Паллах, вӑл чыслав ялан хӑйне евӗрлӗ пуян пулать. Паян та ҫакна эпир ирттерме палӑртрӑмӑр. Валерий Леонидович, сирӗн Сӑлтавӗ тарӑнрах пуль ҫак лару-тӑрӑвӑн. Паллах, пӗтӗмӗшле ҫӗршывра пулса иртекен ҫӗнӗлӗхсем, тен, пире ҫак уйрӑмсене, вӗренекенсене, студентсене тетпӗр эпир, пуҫтарма чӑрмавсем кӑларса тӑратаҫҫӗ пуль. Ҫапах та тӗп сӑлтавне эпӗ хамӑрта шырасшӑн. Паян эпир ҫак залра темиҫе хутчен алӑ ҫупса пултаруллӑ вӗрентекенсене саламларӑмӑр, вӗсемпе мухтантӑмӑр. Чӗнсе калас килет. Эсир, эсир вӗрентекенсем, эсир сирӗн патра пӗлӳ пухакан ачасем ҫав таранччен маттур. Вӗсем пултаруллӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем чӑваш чӗлхипе, чӑваш литературипе, чӑваш культурипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫак ачасене хамӑр республикӑрах хӑварса, хамӑр аслӑ шкулсенчех пӗлӳ парса халӑх хушшине каялла тавӑрас ӗҫе вӑйлатасчӗ. Паянхи конференци эпир пӗрле пуҫтарӑнса калаҫни, пире пӗр-пӗрлӗхе пухӑнма май туса пани ҫак ӗҫе вӑйлатма майсем туса патӑрччӗ. Пурне те эпӗ ӑнӑҫу сунатӑп. Конференци пӗлтерӗшлӗ резолюци йышӑнса, ҫав резолюци халӑх хушшине сарӑлса уйрӑмах пире ертсе пыракансем патне ҫитсе ҫак йывӑрлӑхран тухма пире пулӑшасса шанатпӑр. Ӑнӑҫу! Тавах, Татьяна Витальевна. Иккӗмӗш пирӗн тухса калаҫма ҫырӑнчӗ Алена Михайловна Иванова, филологи докторӗ, Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑс тата чӑваш филологи журналистика факультечӗн деканӗ. Давай. Хисеплӗ президиум, хаклӑ, сумлӑ, хисеплӗ вӗрентекенсем, аякран килнӗ хӑнасем. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн пысӑк йышӗнче йышӑнсамӑр пысӑк та хӗрӳллӗ ӑшӑ салам. Пирӗн университетра вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультечӗ пур. Ҫак факультетра виҫӗ уйрӑм: журналистика, вырӑс филологийӗ тата чӑваш филологийӗ. Вӗсем ку таранччен пилӗк-ултӑ ҫул каялла кашни харпӑр хӑй уйрӑм факультетчӗ. Паянхи кун филологи кадрӗсене хатӗрлес ӗҫре, паллах, йывӑрлӑх нумай. Анчах та пире Чӑваш патшалӑх университечӗн ертӳҫи те Андрей Юрьевич Александров ректор та тӗрлӗ пулӑшу кӳрет, тӗрлӗ аталанма тӗрлӗ май туса парать. Паянхи пурнӑҫ ыйтнине шута илсе, паллах, эпир вӗренӳ планӗсене йӑлтах ҫӗнетрӗмӗр. Акӑ эпӗ вӗреннӗ чухнехи тапхӑрти филолог е эсир вӗреннӗ чухнехи тапхӑрти филолог тата паян вӗренсе тухакан филолог вӗсем хушшинче питӗ пысӑк уйрӑмлӑх пур. Паянхи филологсем вӗсем камсем? Вӑл вӗрентекен те вӑл, телевиденипе радиора ӗҫлекен, корректор та, куҫаруҫӑ та, редактор та, библиотекарь та, филолог дипломне илсе вӗренсе тухакан студент пирӗн Ҫак ҫӗнӗ професси ячӗсем паян кӗрсе пыраҫҫӗ: SEO-специалист, копирайтер, спичрайтер, контент-менеджер, пресс-секретарь, документовед тата ытти-ытти нумай ҫӗнӗ професси. Ҫавна шута илсе эпир паян ҫӗнӗ вӗренӳ планӗсене пӗтӗмпех ҫӗнетрӗмӗр тата профиль ятне те ылмаштартӑмӑр. Ӗлӗк пирӗн чӑваш чӗлхипе литератури ятлӑ профильччӗ. Халь пирӗн этнокультура тата информаци сферинчи филологи, филология в этнокультурной и информационной сферах. Ҫакӑн пек ят паянхи ҫамрӑксене питӗ килӗшет. Ӗлӗксенче эпир бюджет вырӑнне те, бюджет вырӑнӗ пур, анчах та ҫав бюджет вырӑнне тултарма та республикӑран ҫамрӑксене шыраттӑмӑрччӗ пулсассӑн, Ак ҫак профильсене ят панӑ хыҫҫӑн, ҫакӑн пек профильсемпе ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑн ҫамрӑксем хӑйсем туртӑнса хӑйсем вӗренме килеҫҫӗ, шырамасӑрах. Тата вӗренӳ планӗнче, паллах, дисциплинӑсене ҫӗнетрӗмӗр. Чи пӗрремӗш вӑл пирӗн чӑваш чӗлхи, чӑваш литератури ӑна студентсем тӑватӑ ҫул хушши кашни семестрта, кашни эрнере тӑватшар-пилӗкшер сехет е ытларах та вӗренсе пыраҫҫӗ. Анчах та унсӑр пуҫне ҫакӑн пек ҫӗнӗ дисциплинӑсем кӗртрӗмӗр. Кунта дисциплина ячӗсене куратӑр. Ҫак дисциплинӑсене те ачасем питӗ юратса килӗштерсе вӗренеҫҫӗ. Питӗ нумай пулӑшу кӳрет пирӗн факультета. Акӑ ҫак стипендисен слайдӗнче чи аялти йӗркене пӑхӑр-халӗ. 10,000 стипендия призерам Олимпиад. Эпир учительсем эсир кашни ҫул чӑваш чӗлхипе тата литературипе олимпиадӑра ирттерекен олимпиадӑра хутшӑнатӑр ҫапла вӗт? Кашни ҫул эпир ӑна икӗ хут ирттеретпӗр. Межрегиональная олимпиада по чувашскому языку литературе тата международная олимпиада кӗҫех пулмалла вӑл пирӗн. Вот ҫав олимпиадӑра ҫӗнтернӗ призерсемпе победительсене пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑн тухнисене Пирӗн университетра ректорат йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн пӗлетри мӗнле пулӑшу параҫҫӗ. Пӗр семестр хушши кашни уйӑхра пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑн тухнисене 10,000 тенкӗ тӳлесе тӑрать университет. 10,000 кашни уйӑхра ултӑ уйӑх хушши. Вара кайран иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш, улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш семестрсенче Енчен те ҫав ҫӗнтерӳҫӗ виҫҫӗ паллӑ илмесен экзаменра тата ҫулталӑкра пӗр хутчен те пулсассӑн пӗр-пӗр конференцире, конкурсра ҫӗнтерсе пӗр диплом илет пулсассӑн, ҫав студента кашни уйӑхра, кашни ҫул тӑватшар пин хушса тӳлеҫҫӗ патшалӑх стипендийӗ ҫумне. Эпир шутласа пӑхрӑмӑр та ҫав олимпиада дипломӗшӗн университетра вӗренекен ҫӗнтерӳҫӗ призер 250 пине яхӑн укҫа илет. Вӑл питӗ лайӑх вӗт халӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ университета хамӑрӑн ректората питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Мӗншӗн тесессӗн тӑватӑ ҫул каялла пирӗн пата килекен студент сахалччӗ ҫавӑн пек ҫӗнтерӳҫӗ. Халь пирӗн пӗрремӗш курсра та, иккӗмӗш курсра та, виҫҫӗмӗш курсра та, тӑваттӑмӗш курсра та ҫав йышӑнӑва тунӑ хыҫҫӑн ҫӗнтерӳҫӗсем хавасланса килеҫҫӗ тата вӗсем питӗ хастар, питӗ маттур, вӗсем малалла чӑваш чӗлхине чӗртсе аталантарса пыракансен йышӗнче. Унсӑр пуҫне, сӑмахран, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти университетсене илсе пӑхӑр-ха, Мари университечӗ, Хусан университечӗ, Удмурт, Мордови университечӗсенче ытти факультетсенче хӑйсен халӑхӑн тӑван чӗлхине, наци чӗлхине, республикӑри патшалӑх чӗлхине нихӑш факультетра та вӗрентмеҫҫӗ. Пирӗн университетра эпир ҫур ҫул хушши пӗр семестр. Вунултӑ факультет пирӗн, вунултӑ факультетӗнче те чӑваш чӗлхи вӗрентетпӗр. Упраса хӑварчӗҫ ӑна вӗренӳ планӗнче вӗренӳ стандартне. Кирек мӗнле 64 регионтан вӗренеҫҫӗ пирӗн университетра студентсем тӗрлӗ факультетсенче. Чӑваш-и вӑл, вырӑс-и вӑл, узбек-и, тутар-и, туркмен-и, вӗсем пурте чӑваш чӗлхине, чӑваш культурине вӗренеҫҫӗ. Эпир вӗсене тӗллев лартмастпӑр чӑвашла калаҫма пултарччӑр, вӗренччӗр тесе. Эпир вӗсене чӑваш чӗлхин чи этикет формулисемпе сывлӑх сунма, тав тума, чипер кай тесе калама вӗрентетпӗр тата, паллах, чӑваш культурипе паллаштаратпӑр. Тата чӑваш чӗлхине юратса вӗренччӗр тесессӗн, паллах, ҫӗнӗ проектсемпе ӗҫлемелле, ҫӗнӗ проектсем шутласа кӑлармалла. Вот эпир кӑҫал Мускаври пӗр фонд пире грант пачӗ. Чӑваш арчи, Чӑваш чӑматанӗ ятлӑ проект шутласа кӑлартӑмӑр. Эпир ӑна октябрьтен пуҫласа паянхи кун таран ирттертӗмӗр. 150 урок ирттертӗмӗр. 150. Тен, сирӗн шкулсене хӑш-пӗрисене ҫитсе курнӑ, ӑна йӑлтах студентсем ирттереҫҫӗ. Питӗ интереслӗ, парттӑсӑр, ручкӑсӑр, кӗнекесӗр, йӑлтах вӑйӑ мелӗпе интерактивлӑ. Паян икӗ мастер-класс ирттерсе параҫҫӗ сирӗнпе учительсемпе. Питӗ килӗшет. Ак ҫакӑн пек чӑматансемпе шкула тухса каяҫҫӗ. Чӑматана уҫсассӑн йӑлтах лингводидактика материалӗсем чӑматанра. Пукане те пур унта. Акӑ Зинаида Ивановна пире пулӑшрӗ пуканесем. Кашни чӑматан хӑйӗн хуҫи. Илемпи, Нарспи, Сарпи тата ытти те. Студентсем педагог вырӑнӗнче ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, мечӗкпе выляҫҫӗ, чӑвашла вӗренеҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, калаҫтараҫҫӗ. Чӑвашла пӗлменнисем те пилӗк сӑмахран кая мар пӗлсе вӗренсе тухса каяҫҫӗ. Эпир вӗсене шкул ачисемпе те, студентсемпе те тата ак ҫакӑн пек сирӗн пек методистсемпе, учительсемпе те ирттеретпӗр ҫав уроксене. Ҫавӑн пекех пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн чи ҫивӗч ыйтӑвӗсенчен пӗри вӑл Раҫҫейӗн сӑн-сӑпатне чикӗ тулашӗнче, ют ҫӗршывсенче сӑн-сӑпатне лайӑх енчен палӑртасси, лайӑх енчен чӗлхе урлӑ тата культура урлӑ палӑртасси. Приоритетное, одним из приоритетных направлений Российской Федерации является создание положительного имиджа России за рубежом. Вот ҫавӑн пек вырӑсла каласан ӑнланатӑр пулӗ. Вара эпир факультет вӑйӗпе чылай проект ҫавӑн пек турӑмӑр, грант ҫӗнсе илтӗмӗр. Акӑ Казахстана кайрӑмӑр. Тӑхӑр ҫынран тӑракан пирӗн университет делегацийӗ. Унта эпир вырӑс чӗлхи Казахстанра вырӑс чӗлхи вӗрентекен 124 учитель пухӑнса вӗсене пирӗн преподавательсем питӗ интереслӗ лекцисем паянхи кун вырӑс чӗлхине мӗнле вӗрентмелле, актуаллӑ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ, мастер-классем кӑтартрӗҫ, питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ казахсем. Ҫавӑн пекех эпир вырӑс чӗлхипе пӗрле чӑваш культурине те унта кӑтартатпӑр. Хамӑрпа пӗрле Августа Уляндинӑна тата унӑн Ярды ансамблӗнчи хӗрачасене илсе кайрӑмӑр. Казахстанри чӑваш диаспори пур. Ҫав ҫынсене шыраса тупрӑмӑр. Вӗсене хамӑр пата концерта чӗнтӗмрах малта вӗсем тӑраҫҫӗ ватӑрах ҫынсем. Вӗсем куҫҫульпе концерт курса ларчӗҫ, мӗншӗн тесессӗн калаҫас килет вӗсен тата ытти те. Ак ҫакӑнта Таджикистанра эпир 1200 ача шкул ачине Таджикистанра олимпиада ирттерсе патӑмӑр. Питӗ интересленчӗҫ. Акӑ ҫыраҫҫӗ вӗсем ачасем. Ҫавӑн пекех ачасемпе пӗрле эпир учительсем валли мастер-классем лартрӑмӑр. Ак ҫакӑ Кыргызстан, Бишкек университетӗнче ҫавӑн пекех мероприятисем ирттертӗмӗр. Ак ҫакӑнта Узбекистан Фергана патшалӑх университетӗнче ирттертӗмӗр. Тата эпир майӑн 12-мӗшӗнчен пуҫласа майӑн 19-мӗш кунӗсенче ҫитес уйӑхра Узбекистанра Самарканд университетӗнче пӗр эрнелӗх фестиваль ирттеретпӗр. Унта кайма халь хатӗрленетпӗр. Тата, паллах, ӗнтӗ пирӗн акӑ Грамотей ятлӑ пирӗн факультетӑн олимпиади пур вӑл. Грамотей. 2020 ҫулта унта Японири студентсем вӗренчӗҫ, Словакипе Болгари шкул ачисем кунта килчӗҫ. Олимпиада ирттеретпӗр те пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑн тухнисене кунта тӳлевсӗр чӗнсе илсе вӗрентетпӗр малалла вӗсене языковой школа, чӗлхе шкулӗсем. Унтан грамоте. Ҫирӗммӗш ҫулта Бразилирен вӗренчӗҫ, 21-мӗш ҫулта Кубӑран вӗренчӗҫ. Тата Грамотей олимпиадӑра 17 19 20 21-мӗш ҫулсенче иртрӗ вӑл пирӗн. Пӑхӑр мӗн чухлӗ ҫӗршыври студентсемпе шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Вот. Ҫавӑн пек эпир пурӑнатпӑр, ӗҫлетпӗр, аталанатпӑр. Чӑваш чӗлхине кӑна мар, чӑваш вырӑс чӗлхин хӳттипе малалла утатпӑр. Чӑвашла чӑваш чӗлхи аталанни вӑл хамӑртан килет. Хамӑртан килет. Килте чӑвашла калаҫсассӑн, шкулта чӑвашла калаҫсассӑн, ҫемьере калаҫсассӑн, ачасемпе калаҫсассӑн чӑваш чӗлхи пурне-ха, пӗтмӗ-ха. Ӑнӑҫу сунатӑп. Алена Михайловна, ҫавах та докладне питӗ лайӑх турӑм, тавтапуҫ. Чӑваш уйрӑмӗнче миҫе студент юлчӗ ӗнтӗ? Ҫӗре яхӑн. Миҫе? Ҫӗре яхӑн. Ҫӗр ҫынна яхӑн. Тавах. Тавах, Алена Михайловна. Эпир Алена Михайловна тата Сенке Экран ялан курать. Капла тухать-ха вӑл. Пирӗн Республика Пуҫлӑхӗпе тухать. Кӗске хушӑра та вӑл пире тепӗр хут та тепӗр хут чӑваш чӗлхи илемӗпе паллаштарать тата Хамӑр ачасене калама мӑнуксене те вӑтетлетӗр, мӑнукпа, мӑнуксем пултӑр мӑнук, йӗркелесе лараҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, пысӑктарах. Пирӗн пата тухса калаҫма ҫыннисенчен Юрий Михайлович Виноградов. Регион аталанӑвӗн центрӗн ертӳҫ ӑслӑлӑх ӗҫченӗ. Тавах Юрий Михайлович Виноградов сире мӗншӗн Юрий Михайлович малтан сӑмах. Тавтапуҫ. Ырӑ мудрсене пулса тӑвай. Сире саламламашкӑн виҫӗмкун калать Юрий Николаевич пире Надежда иксӗмӗре чӗнсе илчӗ те шӑмат кун каятӑр терӗ. Пурне те пирӗн чӳртӗ хӑйӗн ячӗпе Хам ятпа терӗ, салам пӗлтерӗр терӗ. Ҫав салама сире ҫитеретӗп, пуҫтаратӑп сире. Мана кунта ҫак аудиторире пулнисем аса илеҫҫӗ те ӗнтӗ тӑхӑрнӑ пилӗкмӗш ҫулччен кунта ӗҫлерӗм. Чӗлхе вуланисене сирӗнпе сире аса илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа тепӗр хут хамӑн чӗрере, чунра ырӑ сывлӑх сунатӑп сире. Малалла та хастар ӗҫлемелле пултӑр. Пирӗн ӗмӗтсем тулса пыччӑр. Пурнӑҫ вӑл пӗр вырӑнта тӑмасть. Лайӑх вӑхӑтсем те ҫитӗҫ. Ҫав ӗмӗтсем илес килет хамӑн та. Мӗнле Пирӗн институтра ӗнтӗ эсир курс курссенче вӗренсе хӑвӑр пӗлӗве аталантаратӑр. Унта ятарласа ун пирки Надежда Григорьевна калани-ха, мӗншӗн тесен вӑл ятарлӑ кафедрӑра ӗҫлет. А пирӗн эпӗ центр текенни пур. Ҫав центрта центрӗ вӑл регион аталанӑвӗн центрӗ шутланать. Эп унта эп тӗпрен илсессӗн сирӗн валли, ачасем валли кӗнекесем тунӑ ҫӗре хутшӑнатӑп. Меслетсен вӗсем хатӗрлетпӗр. Хальхи ФОКОС йӗркипе пӗлетӗр ӗнтӗ кунта. Вӗренӳ кӗнекисен пуҫне тата меслетсене тата электронлӑ постройка пулмалла. Вот ҫавсене тунӑ ҫӗрте ӗҫлетпӗр, ӗҫлетӗпӗр. Ну, мана чи ҫывӑхри кӗнекесем, вӗренӳ кӗнекисем тӑвасси ҫывӑх. Ну, меслет кӗнекине те ҫырса куртӑм-ха та, халь ҫӗнетсе ҫырмалла пулас палан. Ҫавӑ мана та шухӑшлаттарать. Кӗнекесем тӑвас ыйту та шухӑшлаттарать мӗншӗн тесессӗн. ФГОС вӑл студент пек вӗрентмелле тесе ФГОС содержани вулатӑп та питӗ ӑслӑ ачасем кӑна пулмалла пек тӑрать. Вӗсене студентсен шайӗнче вӗрентмелле тесе шутлатӑп. Ну, кӗнекере чи лайӑх пӗлекенсене те шута илмелле паллах. Надеждӑрах вӗрентекенсене те ҫавӑнпа нумай япалана методика шайӗнче татса парас пулать. Унта ачасем пурне тупаймасан хӑнӑхтарулӑхра панӑ пӗтӗм материалӗпе усӑ курмасан та пӗр процентне тӑваять пулсассӑн Вот ӑна ятарласа заданисем памалла пек тунӑ. Вот ҫав пирки шутлатпӑр. Ну, халь тӑххӑрмӗш класран кӗнеке туса пӗтертӗм. Программисем пурте пур. Вӑл пӗрмӗш класранах Мускава ҫиттертрӗҫ программӑсене. Халь Вӗренӳ кӗнекисене Мускава ярса Мускава ярса ҫирӗплетмелле тӑххӑрмӗш класс таран. Унта ӗнтӗ кӗнекине, методикӑсене, сӗнӗвӗсене тата электрон вӗренӳ пособине харӑс ярса Мускава ҫирӗплетсессӗн вара мӗнле калас пулать, харсӑрласа илсе хастаррӑн сирӗн ӗҫлеме право пур темелле. Пирӗн те ӗнтӗ эпир тӗрӗс ҫул ҫинче тӑратпӑр тесе хамӑра хавхалантарма пултаратпӑр. Ну, нумай калаҫсассӑн тата ытлашши пулать. Хисеплӗ президиум, юратнӑ вӗрентекенсем! Паянхи тӗлпулура эпир сирӗнпе тӗл пулнӑшӑн эпир питӗ хавас. Эпир сире пурне те Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче курма яланах хавас, яланах хапӑл туса кӗтетпӗр, юратса. Эсир пырсассӑн чӑнах та ҫак учитель, чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен, шкул ачисене ӑс парассишӗн, нумай пӗлессишӗн ҫак пирӗн пата чӑваш чӗлхипе литература кафедрине килчӗ тесе шутлатпӑр. Тайма пуҫ сире ҫавӑншӑн. Чӑваш чӗлхипе литература кафедри пирӗн халӗ сентябрӗн пӗрремӗшӗнчен ҫирӗммӗш ҫулта унӑн ячӗ малтан урӑхлаччӗ. Чӑваш чӗлхипе литератури кафедри пирӗн курссем ирттерет. Курссене халӗ эпир виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ онлайн ирттеретпӗр. Ҫак онлайн курса ҫырӑнма институтра сайт йӗркеленӗ. Ҫав сайт урлӑ пӗтӗмӗшле кашни хӑй кӗрсе ҫырӑнать. Халӗ ӗнтӗ чи хӗрӳ тапхӑр. Сентябрӗн пӗрремӗшӗнче пирӗн ӗҫ программисене ҫӗнӗрен ҫырмалла. Ҫирӗммӗш ҫулта 31 майра тухнӑ ҫӗнӗ ФГОСа тӗпе хурса ҫӗнӗлле ӗҫлеме тытӑнатпӑр. Ӗҫ программисем ҫавӑнпа пирӗн пӗрремӗш сентябрь валли хатӗр пулмалла. Ҫавӑнпа вӑл курса тухмасассӑн, апла пулсассӑн пӗрремӗш сентябрьте ӗҫлеме пӗрремӗшпе пиллӗкмӗш классенче сире шкул директорӗсем ирӗк памаҫҫӗ. Хапӑл туса килетпӗр, ҫырӑнӑр, ӗҫлетпӗр. Кафедра ҫавӑн пекех курс ирттернисӗр пуҫсӑр. Курсӗсем ӗнтӗ эпир вӗсене сирӗн видеоконференцинче тӗл пулатпӑр сирӗнпеле. Конкурссем ирттеретпӗр, фестивальсем ирттеретпӗр. Ҫавӑн пекех пирӗн кафедра кӗнекесем хатӗрлет. Эп хам тӑван литература предметпа ӗҫленӗ май пирӗн икӗ предмет вӑл. Ку ӗнтӗ вӑл аякри тулай чӑвашсем валли ӑнлантаратӑп. Пирӗн республикӑри чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекен учительсем ӑна пӗлеҫҫӗ. Тӑван литература предмет вӑл чӑваш чӗлхиллӗ шкулсенче. Чӑваш литератури предмет вӑл вырӑс чӗлхиллӗ шкулсенче. Ҫавӑнпа та кӗнекесене халӗ май уйӑхӗнче сирӗн ачасем мӗн чухлӗ заказсем тумалла пулать. Библиотекарьсем ҫавсене питӗ ҫитереҫҫӗ. Пур, пур кӗнекесене хӑш-пӗр чухне шкулсене ҫитмеҫҫӗ тӗрӗс. Чӑваш шкулӗн кӗнекисем вырӑс шкулне каяҫҫӗ, вырӑс шкулӗн кӗнекисем чӑваш шкулне каяҫҫӗ. Вӑл сирӗнтен килет. Авторӗсене кӑтартса институтра питӗ пысӑк баннер тунӑ, наци вӗренӗвӗн баннерӗ. Ҫавӑнта апла пулсассӑн коллег тулай чӑвашсем валли калатӑп, пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш класра литература вулавӗ, пиллӗкмӗшпе тӑххӑрмӗш класра тӑван литературӑна вӗрентесси, вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш класра чӑваш литературине вӗрентес тӗслӗх ӗҫ программисене пурне те ФГО средства кӗртнисене ҫавӑнта пӗтӗмӗшле тӑратнӑ. Ун хыҫҫӑн ҫак кӗнеке программӑсене ҫырса пӗтернӗ вӑл пӗтӗмпе институт питӗ нумай ӗҫлерӗ. Центрпала кафедра ӗҫченӗсем ӗҫлерӗҫ ӑна. 12 программа йышӑннӑ. Халӗ ӗҫ программисем туса пӗтернӗ хыҫҫӑн. Эпир халӗ вӗренӳпе вулав кӗнекисем. Вӗсем пирӗн учебник ятне илмен-ха. Тӑван литература, литература предмет пирӗн вуннӑмӗш класс таран тухрӗ. Кӑҫал сентябрь пӗрремӗшӗ валли вунпӗрмӗш класс валли тухать. Электронлӑ форма мелпе тунӑ учебник пиллӗкмӗш класӑн, улттӑмӗш класӑн эпӗ ҫырнӑ кӗнекесемпе вӗсем хатӗр. Анчах та просвещени издательство хальлӗхе мана пӗрремӗш корректура вулама йӗркелесе каялла ярса памарӗ-ха. Вӑл электронлӑ форма мелӗпе тунӑ учебника виҫӗ хутчен корректура тумалла. О, Ӗ, Ӳ, Ҫ сасӑсем питӗ йывӑррӑн килеҫҫӗ чӑвашсем ҫук пулнӑ пирки Мускавра просвещенинче. Ҫавӑнпа та унпа ӗҫлемелли пур, но малалла электронлӑ форма мелӗпе тунӑ пиллӗкмӗшпе тӑххӑрмӗш класӑн чӑваш чӗлхи предмет валли тунӑ кӗнекесем пурте Москва просвещени издательствинче. Кодсем пурин те пур, мӗнле предложени уҫласа илмелли пур, вӗсене Инесса Владимировна Ядранская, Лариса Алексеевна Смирнова семинар ирттерсе кашни шкула валеҫнӗ. Вӑл Чӑваш Республикинчи учительсем пурте кӗрсе ҫак кӗнекесемпе ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Тулай чӑвашӗсен вара ҫак ӗҫе йӗркелемелле пулать. Мӗншӗн тесессӗн тулай чӑвашӗсем пирӗн кӗнекесемпе ӗҫлеҫҫӗ, а ҫак семинар вара вӑл йӗркеленсе эсир чӑваш чӗлхипе ӗҫлеме пултаратӑр. Вырӑс шкулӗпе те кӗнекесем пӗчӗккӗн ҫырӑнса пыраҫҫӗ. Кунта пирӗн залра Языцова Алена Андреевна ура ҫине тӑрса тахашӑн. Вӑл пиллӗкмӗшпе тӑххӑрмӗш класӑн чӑваш литератури предметӑн кӗнекен авторӗ. Кӗнекен авторӗ ҫавӑн пекех тӗслӗх программа ҫыракансен пӗр авторӗ. Унта Инесса Владимировна Ядранская тата Мышкина Альбина Федоровна ӗҫленӗ. Вӑт пирӗн ҫакӑн пысӑкӑш пысӑк ӗҫсем кафедрӑпала, центрпала ҫӗн пек ӗҫлесе пыратпӑр. Ыйтусем пулсассӑн эсир яланах пирӗн алӑка уҫӑ сирӗншӗн. Килӗр, кӗрӗр, эпир сире кӗтетпӗр. Паянхи тӗлпулу ӑнӑҫлӑ вӗҫленессе, тухӑҫлӑ пуласса шансах тӑратпӑр. Тепӗр хут Юрий Николаевич ячӗпе тав сӑмахӗсене калатпӑр. Тавах, Юрий Михайлович. Тавах, Надежда Григорьевна. Сӑмах илет Ҫеҫпӗл Мишши музейӗн директорӗ, ертӳҫи Антонина Васильевна. Президиум маттур чӑваш чӗлхине тата литературине вӗрентекенсем тата пире кунта килнӗ хӑнасем. Эпир Чӑваш наци конгресӗпе Пӗрле ӗҫлетпӗр тахҫанах. Пилӗк ҫул ытла ӗнтӗ халь чӑвашла кӑна конкурссем ирттерме пуҫларӑмӑр. Нумайӑшӗсӗр пӗлетӗп, нумайӑшӗ хутшӑннӑ. Малтан ӗнтӗ пӗр республика шайӗнче ирттертӗмӗр ку конкурссене. Унсӑр пуҫне тата ҫирӗммӗш ҫул, 2020 ҫулта ирттертӗмӗр чӑваш культурин музейӗсен конкурсне те. Унта шел музейсем сахалтарах пулмалла. 12 музей кӑна хутшӑнчӗҫ, анчах та маттур, пултаруллӑ ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Тепӗр кайра тепӗр текеннисем питӗ нумай пулчӗҫ. Анчах та пирӗн тӗп чӗлхе чӑваш чӗлхи, ҫавӑнпа та ытти чӗлхесемпе йышӑнмастпӑр. Кунта курма пултаратӑр, ытти республикӑсенчен, облаҫсенчен хутшӑннӑ ачасене те вӗсем Малтан, тен, чӑвашла калаҫса та пӑхман пуль, анчах та конкурса хутшӑнас тесе питӗ тӑрӑшса чӑвашла пурпӗрех ытти республикӑсенчен те ярса пани пире савӑнтарчӗ. Халӗ кӑҫал Ҫеҫпӗл ҫеҫкисемпе конкурс пырать нумайӑшӗ, тен, илеймен те пуль. Халӗ паянхи кун тӗлне питӗ сахал-ха видеороликсем килнӗ. Ку вӑл ахальтен туман ку конкурса Ҫеҫпӗл вилнӗренпе 100 ҫул ҫитнине пула пӗрре тата тепӗр иккӗмӗш номинацине хушнӑ чӑваш халӑх юррине чи илемлӗ юрлакан. Мӗншӗн ҫакӑн пек кӗртрӗмӗр? Мӗншӗн тесен эпир мӗн университетранах вӗреннӗ, яланах чӑваш халӑх ӑс-хакӑл пурлӑхӗн пуянлӑхӗ мӗнре тӑнине яланах калаҫҫӗ. Ламран лама пуҫарса пынӑ тесе. Шел, юлашки вӑхӑтсенче улам татӑлать пулмалла, туйӑнать. Мӗншӗн тесен ытти республикӑсенчен те, хамӑр республикӑсенче те шӑнкӑравлакансем нумай пулчӗҫ. Халӑх юррине мӗнле юрӑ юрласа памалла тесе ыйтакансем пур тата поэтсен сӑмахӗсемпе юрласа ярса панисем те пулчӗҫ. Йышӑнмастпӑр. Ан ярса парӑр, ан нушалантарӑр ачӑрсене. Мӗншӗн тесен поэтсен сӑмахӗсемпе ҫырнӑ юрӑсене йышӑнмастпӑр. Халӑх юррисем пӗтсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ятарласа аслисем вӗренччӗр. Ҫамрӑксене ламран лама куҫакан халӑх, тӑван халӑхӑмӑн ӑс-хакӑл пурлӑхӗ ан татӑлтӑр, малашне те куҫса пытӑр. Ҫавӑнпа йӗркеленӗ те ҫак конкурса. Ҫавӑнпа та чӑвашла кӑна, чӑвашла кӑна малашне калаҫатпӑр, малашне конкурссене чӑвашла кӑна ирттеретпӗр. Халь ӗнтӗ сакӑр видеоролик хамӑр республикӑран килнӗ, тепӗр ролик Чӗмпӗр облаҫӗнчи Димитровград хулинчен килчӗ. Ултӑ ҫулхи хӗрача питӗ хитре юрлать чӑвашла. Хамӑртан килет веҫех, ашшӗ-амӑшӗнчен килет. Тата эпир чи маттур чӑваш чӗлхине вӗрентекенсенчен килет. Вӗсем ахальтен питӗ йывӑр ҫӗклем йӑтаҫҫӗ хӑйсен ӗнси ҫинче. Мӗншӗн тесен пӗтӗм халӑхӑн пуласлӑхӗ сирӗн ҫинче, сирӗн ҫинче шанӑҫ та. Ҫавӑнпа та Хастарлӑ, хытӑ-тумлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастарӗсем. Вут-кайӑклӑн вӗҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул ыттинчен. Тавтапуҫ. Ыйтӑва пуҫӗнче кам та пулин сирӗн калаҫҫӗ, сӗнӳ парас ҫук-и? Пушкин Василий Николаевич, Василий Николаевич. Ыйту пур, а то... Икӗ минут кӑна. Икӗ минут пар, ҫур минут та ӳсет мана. Сӑмах те лайӑх каларӗ, пурне те ӑнланмалла пулчӗ, халь кӗмӗл сасӑ таҫта каять, ҫавӑнпа кайиччен ыйтса юлас. Вот кунта паян пирӗн пысӑк ыйтусенчен пӗри, кунти ассоциаци тӑвас тетпӗр. Положени тесе ҫырса хунӑ. Икӗ тӗрлӗ япала пур. Валерий Леонидович каларӗ, калать, вӑл тет, пирӗн тет, конгресс ҫумӗнче пулать тет. Эп унпа пӗтӗмпех килӗшеп. А кунта положенинче ҫырнӑ. Уйрӑм бюджет тет, уйрӑм штаб тет, уйрӑм организаци тет. Ну ҫав хушӑрах тет, эпир тет, ЧНК-н пур япалипе те усӑ куратпӑр. Итле-ха, Геронтий, эс ман ывӑл пулсан манран уйрӑлса тухса кайсассӑн апатна хӑвах пӗҫерсе ҫи. Аҫу патне ялан ан ҫу. Вӑл сан хӑйӗн ҫумӗнче усрать вӑл. Ман шухӑшпа, ҫак ассоциаци уйрӑм организаци пулмалла мар вӑл. Вӑл конгресс ҫумӗнче пулмалла. Пирӗн пур ҫук вӑя салатмалла мар. Пур ҫук вӑя пӗрлештермелле, вӑйланмалла, ҫирӗпленмелле. Конгресс ятне республикӑра та, республика тулашӗнче те, тӗнчере те ҫӗклесе пымалла. Пӗрре, иккӗмӗшӗнче редактор япӑх пулнӑ, кайран сире калап тата унта. Преподавательне те пӑтраштарнӑ, учительне те пӑтраштарнӑ, ПТУ та пӑтраштарнӑ, вӗсен уйрӑмлӑхӗ пур. Ман конгресс мӗнне, президентне ҫакна сӗнсех калас килет. Валерий Ильич, тархасшӑн ҫак хӑвӑрӑн пулас ачӑра конгресс ачиех тӑвӑр. Уйрӑм кӑларсан ярӑр, аташса каяҫ, пӗтеҫ. Эсир Чӑваш наци конгресӗнче президиум пайташӗ пулса ӗҫлетӗр. Сире кунне тӑватӑ раз та курма эпир хатӗр Чӑваш наци конгресӗнче. Ытларах ҫӳремелле, кунта ҫырнӑ проект тесе нихӑҫан та пирӗн сӑмах пулман, конгресс ҫумӗнче мар, урӑх ҫӗрте пулать тесе. Манӑн шутпа, сире ҫавӑн пек сӑмахсем калатӑп. Ҫак ассоциацине мӗншӗн йӗркелес терӗмӗр? Мӗншӗн тесен калаҫӑвӗ нумай, ӗҫӗ сахалтарах. Ҫавӑнпа та Чӑваш наци конгресс ҫумӗнче лайӑх йӗркелесе, влаҫ тытӑмӗпе пӗрле япӑххине шыраса ҫӳремесӗр, лайӑххине курса халӑхпа пӗрле пирӗн пысӑк ӗҫсем тӑвасса эпӗ питӗ шанатӑп. Эсир малтан хатӗрленмен. Анчах кунта питӗ тӗплӗн ӑнлантарса пачӗҫ. Педагогика университечӗ те, Чӑваш патшалӑх университечӗ, вӗренӳ институчӗ мӗнле майпа вӗсем чӑваш чӗлхи учителӗсене, педагогӗсене пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫе те Чӑваш патшалӑх киностудийӗ, Чӑваш кино та тата кинематографистсен пӗрлешӗвӗ те кӑшт та пулсан пулӑшма пултарать сире. Юлашки тӑватӑ ҫул хушшинче эпир чылай чӑвашла тата чӑваш халӑх историпе, чӑваш халӑхӗн паллӑ ҫыннисемпе ҫыхӑннӑ фильмсем ӳкертӗмӗр. Вӗсене эсир чӑваш кино сайтӗнче курма пултаратӑр. Тата унсӑрӑн пуҫне интернетра манӑн хамӑн Сӑвар ТВ, Ютубра Сӑвар ТВ. канал пур, ҫавӑнта эпир тӑрататпӑр. Час-часах чӑваш чӗлхи педагогӗсем шӑнкӑравлаҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ. Вот ҫав мероприяти ирттермелле кӑна ирттермелле кӗҫсен сценари тупма пулать-ши тесе. Эпир, паллах, сценари ҫыраймастпӑр, анчах та ялсенче, клубра ӗнтӗ, ытти хуласенче чӑвашпа ҫыхӑннӑ спектакльсем, вӑйӑсем, уроксем, вот мӗскер эпир ӳкернӗ, ҫавсене эпир сире валли ҫак сӑваплӑха яланах лартатпӑр. Эсир унта ҫавна курсан ӗнтӗ хӑвӑр пархатарлӑ ӗҫе усӑ курма пултаратӑр. Нумай пулмасть кӑна эпир ӳкертӗмӗр 33-мӗш вӑтам шкулта иккӗмӗш А класра пирӗн хисеплӗ Диарова ырӑ ҫыннӑм ӳкернӗ чӑваш урокне. Ман шутпа, вӑл хӑйне евӗрлӗ методика пекех. Ӑна пӑхсан эсир ҫав урока усӑ курма пултаратӑр. Тата нумай-нумай унта пур материалсем. Уйрӑмах чӑваш халӑх историпе ҫыхӑннӑ эпир мӗнле чӑваш автономи пулса кайнӑ, Чӑваш Республики ҫӗршывне, малтанхи пирӗн чӑваш наци лидерӗсене хӑй вӗсем пурте ӗнтӗ сулахай эсерсем пулнӑ, ҫавӑнпа та эпир шкулта вӗреннӗ чухне вӗсем пирки калама та юраман пулнӑ. Эпир Красное море, Хӗрлӗ тинӗсре Ҫеҫпӗл Мишши сӑввипе усӑ курнӑ кинора вӗсене кавычкӑра чӗртрӗмӗр. Сцена ҫине кинора вӗсем кӑтартатпӑр, вӗсене те курма пултаратӑр. Ҫавӑнпа та Чӑваш кино тата кинематографистсен пӗрлешӗвӗн сайчӗсемпе анлӑн усӑ курӑр тесе каласшӑн сире. Тав. Килен пулсассӑн сирӗн алла тем пулин те эсир те ӑна якатма, тӳрлетме хутшӑнма пултаратӑр. Калаҫка вӗренмелли эсир конкрет пайташӑ. Апла пулсан алла илсе пур тӳрлетӗр те секретариат пур. Парӑр, эсир те пӑхӑр. Иккӗмӗш ыйтӑва куҫатпӑр. Унта сӑмах Иван Михайлович. Чӑнах та регламента пӑхмарӗҫ, ертсе пыраканӗ те ыйтмарӗ, кам мӗн чухлӗ калас терӗ, ҫавӑн пек каласшӑн. Конечно, астуса вӑхӑт ҫитсессӗн Паллӑ, пӗлтернӗ. Вот эпӗ вӑрах калаҫасшӑн мар. Тата пӗр хавшак регламентпах тепӗр ҫын калать. Ӗнер пирӗн Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче питӗ хӗрӳ калаҫу пулчӗ. И мӗнле калама, пирӗн эпир урӑх ҫӗртен килнисем питӗ тӗлӗнтӗмӗр Чӑваш Республикинчен, лайӑх енчен мар. Мӗн пире тӗлӗнтерчӗ? Ну, ҫав вӑхӑтра хамӑр енчен килнӗ учительсем те тӗлӗнтерчӗҫ, лайӑх енчен мар. Мӗн, мӗн, мӗн тӗлӗнтерчӗ? Эпир халӗ хальхи учительсен кӗнеке вулама, канма, Вӑхӑчӗ ҫук. Вӗсем чура пексемпе хут ҫыраҫҫӗ, отчет ҫыраҫҫӗ, план ҫыраҫҫӗ. Планне ҫыраҫҫӗ, ӑна пурнӑҫра кӗртме вӑхӑчӗ ҫук вӗсен. Ыйтаҫҫӗ отчет, отчет, отчет. Отчетне парсан ӗҫленӗ пулать, отчетне памасан эсир хуть те 20 гений ирттерӗ, вӑл нимле ниме те пӗлтермест. Отчет пулмалла. Ҫам пек лару-тӑру пырать. Ӑна эпӗ шухӑшласа кӑларман, эсир айӑплӑ мар уншӑн. Вот ассоциаци тума шутлани те вӑл. Ман шутпа пулӑшать. пулӑшать. Конгресс питӗ вӑхӑтлӑ ҫак шухӑша, ҫак пуҫарӑва тӑратнӑ. Питӗ лайӑх. Вот питӗ чунтан ырлатӑп. Вӑл пире чӑмӑртанма пулӑшать. Ман шутпа, пирӗн пилӗк ҫулта пӗрре тӗл пулмалла мар, Пӗр ҫулталӑкра пилӗк хут тӗл пулмалла. Мӗншӗн тесен сайра пухӑннипе эпир ҫав салам, салам и алюмин. Вот салам, салам, салам пулмалла мар, ӗҫ ҫинчен те калаҫмалла. Вот каллех отчетсем пулчӗҫ паян. Отчет. Эпӗ лайӑх ӗҫлет, тепри лайӑх ӗҫлет. Проблема ҫук. Вот хӑнӑхса ҫитрӗмӗр эпӗ ҫапла пурӑнма. Отчет, отчет, лайӑх пурте прекрасный маркиза. Тепӗр те юрлатпӑр. Вот шел пулин те ҫапла. Вот ӗнер сӑмах пуҫланчӗ. Пире халӗ чӑваш учителӗн, чӑваш чӗлхин ҫӗнӗ идеологи никӗсӗ кирлӗ. Пире вӑрах вӑхӑт Геннадий Никандрович пулӑшрӗ этнопедагогикипе Волков. Анчах эпир тӑпӑртатса тӑраймарӑм-ха ман ҫав ҫав ҫӗрте. Пирӗн малалла утмалла. Халь ҫӗнӗ пурнӑҫ, ҫӗнӗ самана, ҫӗнӗ технологисем. Волков вӑл тӗпре вӑл юлать, ӗмӗрлӗхе пулать пирӗнпе. Анчах пирӗн малалла утмалла. Малалла утмасан чӑваш чӗлхи хальхилле ҫӗнӗ мелсемпе, ҫӗнӗ ҫул-йӗрпе утмасан вӑл ӑна пӗр ачан ашшӗ-амӑшӗ те сире эсӗ хӑвӑр та хӑвӑрӑн ачӑрсене чӑвашла вӗрентме пӑрахатӑр. Усси ҫук теҫҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ мелсем, ҫӗнӗ меслетсем, ҫӗнӗ хальхилле инновациллӗ меслетсем пулмалла. Ҫӗнӗлле шухӑшламалла, ҫӗнӗлле ӗҫлемелле. Ҫав вӑхӑтра пирӗн чӑваш учителӗн чӑваш чи малтан чӑваш чӗлхипе литература учительне хӳтӗлеме тӑрӑшмалла. Пур май, ҫук май тӑрӑшмалла. Вӗсене ҫав чуралӑхран бюрократ, макулатура чуралӑхӗнчен хӑтармалла. Унӑн авторитетне ҫӗклемелле. Ашшӗ, ачасен ашшӗ-амӑшӗсен умӗнче, ача-пӑча умӗнче учителӗн авторитечӗ пулмасан, вӑл 10 000 тенкӗпе хӑш-пӗринче пӗчӗкрех пӗлтӗм, укҫа илсе ӗҫлет пулсан, кам ӑна тума тӑвать? Ашшӗ-амӑшӗ те ачи-пӑчи те, а, мӗншӗн вӗрен чӑвашла. Вот ҫак пӗрремӗш тивӗҫ пулмалла патшалӑхӑн, регионсенчи патшалӑхсен чӑваш чӗлхипе тӑван чӗлхепе литературӑна вӗрентекен учительсен тивӗҫ шайне ҫӗклемелле, авторитетне ҫӗклемелле. Тӗрлӗ майпа, тӗрлӗ меслетпе. Акӑ пур пирӗн халӑх, халӑх художникӗсем пур, пӗлетӗр пурне. Халӑх артисчӗсем пур. Халӑх нумай. Эпӗ пӗлмен, илтмен халӑх учителӗ хӑҫан панӑ юлашки Илтмен. Регионсенче те ҫук. Регионсенче чӑваша тен, товарищ учительне те памаҫҫӗ. Черет ҫивӗччен. Черет, черет пысӑккӑ. Пирӗн тӗслӗхре Пушкӑртстанда пушкӑртсем унта, тутарсем, вырӑссем, чӑвашсем тӑваттӑмӗш вырӑнта. Вӗсем, вӗсен черет ҫитиччен пенсине кайса уже нимле хисеп те пулман. Вот ҫак, ҫак ыйтусене ассоциацин конгресӑн та шутламалла, министерствӑсен те шута илмелле тесе шутлатӑп. Эпир хамӑр, хамӑрӑн чӑваш чӗлхипе литература учительсен авторитетне ҫӗклемесен пирӗн эпир пустой пушӑ сӑмах пулать вӑл. Вот тӑрӑшмалла ҫӗклеме. Вӗсем паян пирӗн Яковлев пек просветительсем. Каждый чӑваш учительпе литературный учитель вӑл просветитель. Яковлев пек просветитель, Комиссаров пек просветитель, Миронов пек просветитель. Вот ҫавна асра тытасчӗ пирӗн. Тӑрӑшасчӗ ҫӗкленме, пулӑшма. Вара ачи, ачи-пӑчисем те вӗренме тытӑнӗҫ чӑвашла, ашшӗ-амӑшӗпе хисеплӗ. Вӗсем вӗренекен предмета. Ӗнер каҫрӑмӑр мӗн ҫав идеологи никӗсӗ кирлӗ тесе. Чӑваш чӗлхин идеологи никӗсӗ. Пирӗн ҫавӑнта пулмалла хурав. Мӗн валли кирлӗ халь юртра чӑваш чӗлхи? Мӗн валли кирлӗ чӑваш чӗлхин мӗн валли кирлӗ чӑваш чӗлхин чӗлхи паянхи ӑрӑва? Ыранхи ӑрӑва ҫак ыйту хуравсем пулмалла. Ну, раз ман регион вӗҫлетӗп. И вӗҫлетӗп. Ӗнер ыйтрӑм та, кам вуланӑ Комиссаровӑн чӑваш халӑхӗ малалла каяҫҫӗ, каяҫҫӗ каймӗ-ши ӗҫне? Вӑл кӗнеке куна пинпе тӑхӑрҫӗр вунсаккӑрмӗш ҫулта Ӗпхӳ хулинче чӑвашла унтанпа комиссар шайӗнче ӗҫлекен пулман. Унта вӗсене ӗҫлеме паман та. Сталин самани унта урӑхла самана пулнӑ. Ҫак, ҫак кӗнекене комиссаровӑн тӑванӗ, ҫывӑх тӑванӗ икӗ кӗнеке кӑларчӗ. Икӗ вӑл аккунта ларать, Василий Васильевич Комиссаров. Вӑл вӑл илсе килнӗ 18 кӗнеке, кам Пушкӑртстан, ытти, ытти регионсенче Ульяновск, ытти регионсенче килнӗ учительсене ҫак кӗнекене парать, парнелет. Вот мӗн ҫак ҫак чӑваш халӑхӗ малалла кайӗ-ши, каймӗ-ши ыйтӑва ҫакна тупатӑр. Вӑл инновацилле инновацилле шкул Раҫҫей ҫук ун пек шкулсем калаҫҫӗ вот Тутарстана кайнӑччӗ пӗрре пирӗн чӑваш вырсарни шкулӗ пур теҫҫӗ. Ҫук. Вӗсем кружок уҫнӑ та вырсарни шкулӗ теҫҫӗ. Тӗрӗс мар. Пирӗн вырсарни шкулӗ вӑл юридици ятлӑ вӑл, ячӗ пур, юридици статусӗ пур, лицензи пур, пӗлӳ Рособорнадзор панӑ лицензи пур. Вот кӑна Мускавра кӑларнӑ. Вот здесь чувашской воскресной школы второй том. Вот теряет опыт, именно опыт, опыт, опыт. Питӗ тӗрӗс сӑмахсем. Ыйтусем кам валли ҫырса хуратӑр, ӗҫлемелле пур малалла. Поддержка памалла пулатӑр. Чӑваш чӗлхине Кайса министр пӗрремӗш ҫумӗпе туслашса, чӑваш чӗлхипе питӗ нумай калаҫса, так что малалла пӗрле ӗҫлемелле. Иван Григорьевич калани ҫак тӗле калаҫине унта наградӑсем пирки каланӑ ҫавӑнпа вот чылай чӑваш чӑваш литератури вӗренекенсем ӗҫлет-ха ҫак ассоциаци темисене ҫырнӑ ҫавӑнпа наградӑсем илес кунта пур ҫырнӑ. Халӗ вот Елчӗк тӑрӑхӗнчен килнӗ пирӗн вӑл вырӑнти наци конгресӗнче малтанхи сӑмах ик минут. Нумай калаҫакан йышши мар пурне те ырӑ кун. Кунта чӑннипех Валерий Леонидович та унсӑр пуҫне аслӑ шкулсен представителӗсем те питӗ лайӑх отчет туса пачӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ тесе каласшӑн. Ҫав вӑхӑтрах чунран илни те ҫӗклес килет. Иртнӗ наци конгресӗн съездӗнче те вӑл ыйтӑва ҫӗкленӗччӗ. Лартӑм-лартӑм итлерӗм, чун чӑтаймарӗ. Чӑваш чӗлхине упрасси пирки калаҫатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах шкулсенче чӑваш чӗлхи литература урокӗсене, урокӗн сехечӗсене упраса парасси пирки ма калаҫмастпӑр? Тӑван ен культурине вӗрентме пӑрахрӑмӑр. Ҫавӑнпа та халь кунта пирӗн Раҫҫей шайӗнчи ассоциаци йӗркеленет. Ҫавӑнпа та эпӗ сӗнесшӗн шкулсенчи, уйрӑмах хуласенчи шкулсенче чӑваш чӗлхи урокӗсене туллин каялла тавӑрасси пирки тӑван ен культурине пиллӗмӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класс таранччен ӗлӗкхи пекех вӗренме пуҫлассине йӗркене кӗртмелле. Ҫав ыйтупа ҫакӑнта ассоциаци паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ патне ҫырупа тухмалла. Хӑюллӑ та хастар утӑм пултӑр ҫакӑ. Тавтапуҫ. Эсир каланӑ шухӑшсем пирӗн резолюцире пур. Пысӑк маларах савни калаҫрӗ. Халӗ пирӗн тепӗр ыйту ҫак чӑваш литератури вӗрентекенсен ассоциаци регионӗн пӗрлешӗвӗн координаци советне е ӗҫлекен канашне тӑвасси. Ман алӑра вӑрҫи тесе тӑракан юлташсен списокӗ Кама-кама ҫав координаци канашӗн совечӗн йышне кӗртме сӗнетпӗр. Пӗрремӗшӗ Денисова Татьяна Витальевна. Анне пӗлетӗр. Иккӗмӗшӗ Егорова Анна Семеновна. Паянхи министр анчах эсир ана чӑваш учитель лайӑх пуррине сӗт вӑл пирӗн вӗрентӳҫӗ. Виҫҫӗмӗш Никифоров Геронтий Лукьянович Тӑваттӑмӗшӗ Анисимова Юлия Елисеевна, Шупашкар хули, вуннӑмӗш шкулӗ. Клементьева Людмила Николаевна, Йӗпреҫ районӗнчи шкулӗн чӑваш чӗлхи пӗтерекен. Малалла Михайлова Зинаида Петровна, Красноармейски шкулӗн Грузин Владимир Владимирович Чӗмпӗр хулин ялти шкулӗ. Тарасов Иван Григорьевич, Пушкӑрт Республикин Тупӑлӗн директорӗ. Ултӑм Алексеева Любовь Артемьевна, Шупашкар хулин Утмӑлмӑшӗнче Павловна, Шупашкар хулин иккӗмӗш вӗрентекен. Семенова Людмила Алексеевна, Шӑмӑршӑ районӗн Фомина Вера Артемьева, Шупашкар хулин ҫирӗп вӗрентекенӗ. Дианова Елена Алексеевна, Шупашкар хулин Александрова Наталья Викторовна, Шупашкар хулин Утмӑлмӑш вӗрентекенӗ. Александрова Николаева Лева Нина Аркадьевна, Елчӗк районӗ, Храмова Светлана Валерьевна, Хӗрлӗ районӗ. Вӑрҫине ҫынна халь калаҫа юлташсене эпир списокпа саламлама сасӑлама ыйтатӑп. Кам та ҫак списокпа эпир каласа тухнӑ вӑрҫине юлташа координаци совечӗ ӗҫсене сасӑлама ыйтатӑп. Тӑхта, тӑхта, ан васка, ан васка, ма васка. Ҫынсене тата ҫынсем пуҫла юрпа, тата кама та пуҫлаҫ. Эп хам енчен пӗтӗм ҫӗршывӗпе палӑрнӑ, паллӑ чӑваш учительне, конкурссенче ҫӗнтернӗ Степанов Александр Марсовича сӗнетӗп. Мӗн тума пӑрахса хӑварнӑ? Унсӑр пуҫне районсенче Хӗрлӗ Чутайра Шӑмӑршӑран пур, Хӗрлӗ Чутайран ҫук. Василий Николаевич, сире чунтан ыйтатӑп. Эпир ҫак волейбол организаци хутшӑнмастпӑр, ӗҫлекен организаци кирлӗ. Эсир мана ӑнланӑр тархасшӑн. Чӑваш наци конгресс ҫумӗнче ҫак ӗҫлекен общественнӑй организаци пулать. Вӑл шутӗнчен килмест, ӗҫӗнчен килет. Вӗренӳ комитечӗ сӗннӗ, сасӑланӑ, эпир сире ҫак фамилисене вуласа пачӗ вӑл. Сасӑлама ыйтатӑп. Итлӗр-ха. Ҫак организацин тӗп тӗллевӗ ӗҫлекен организаци пулмалла. Сӗнмелли юрамасан? Вара пулмасан вӑрнар юлташ Степанов Александр Марсович вӑл пирӗн Шупашкар хулин хӗрӗх шкулӗнчен чӑваш Самар облаҫӗнчи никама та кӗтместпӗр-и? Вӗсенче чӑваш чӗлхи вӗрентеҫҫӗ. Шӑнкала районӗнче вӗсем. А кунта А калӑр, калӑр, калӑр. Эпӗ Ишмуратова Екатерина Александровна, эпӗ Шӑнкала районӗнче Самар енчен. Шунтал районӗ. Чӑтӑка яляна. Чӑтӑка яляна. Екатерина Александровна. Эпӗ каланӑ ҫичӗ ҫул тата виҫӗ юлташа хушма йышӑнать, сасӑлама сӗнетӗп. Положенинче пӗр ҫырса хунӑ та 17 ҫынран тесе, вара положенинче 20 ҫынтан тесе. 21 ҫынтан ертсе. Вот пирӗн проект халь, проект шайӗнче. Ҫавӑнпа 21 ҫынтан ертсе. Юрать, тавах. Любовь Артемьевна тата Вера Фомина, илсе пуҫтарӑр. патне чӗнесшӗн ак ҫакӑнта. Таня Матросова, иккӗмӗш курс студенчӗ, Чӑваш арчи проекта ертсе. Хамӑн ҫакӑн пек лента пур. Таньӑпа пӗрле мастер-класс ирттерме каяҫҫӗ. Мастер-класа хутшӑнма. Романова Лина, Кухах. Иккӗмӗш мастер-класс Чӑваш арчи. Иккӗмӗш мастер-класс Чӑваш арчи. Акӑ тепӗр хӑю. Чӑваш арчи. Николаева Людмила Петровна. Николаева Людмила Петровна кун пек хӑю. Камӑн ҫакӑн тӗслӗ хӑю пур? Вальчер вуннӑмӗш кабинета ун хыҫҫӑн каймалла. Чӑваш арчи. Пӗрремӗш класӗ пӗрремӗш мастер-класс 422-мӗш аудитори, 422. Тепӗр мастер-класс чӑваш арчи 421-ре. Людмила Петровна 409. Егорова Алина Владимировна. Алина Владимировна, акӑ, Егорова Алина Владимировна 409. Диарова Елена Алексеевна, 434. Сарарҫана уҫатпӑр, вӗренӗве пуҫлатпӑр. Юлташсем, пӗлетӗр-и, эпир кунта паян пӗччен килмен. Ҫак арчара арча хуҫи вырнаҫнӑ. Анчах та унта мӗн вырнаҫнине пӗлес тесессӗн эпир сире пӗр ҫын тухма ыйтатпӑр ҫакӑнта. Хаваслӑрах, сирӗн хушӑран. Пӗри пулсассӑн пур-ха. Аха, ҫапла. Ҫак арчара япала выртать. Эпир ӑна сире кӑтартатпӑр. Сирӗн пӑхса илмелле, ыттисене ӑнлантарса памалла. Анчах та сӑмахпа мар, алӑсемпе кӑтартса мимикӑпа тейӗпӗр. Пӑхса илӗр-ха. Андрей, мӗн вӑл хуҫи пирӗн? Ҫакӑ. Сирӗн пӗлмелле, мӗн-ши унта? Аха. Аха, мӗн вӑл? Кӗпе. Кӗпе мар. Пукане. Пукане. Тӗрӗс, ҫапла. Унта пирӗн пукане. Сире ларма ыйтатпӑр тавах. Анчах та ҫак пуканен ячӗ ҫук. Айтӑр-ха ӑна чӑвашла илемлӗ ят паратпӑр. Пимене пӗлтернине пӗлетӗр-и? Пике. Пике. Вара мӗнле ят паратпӑр? Илемпи. Илемпи. Юрать, вӑл пирӗн илемлӗ. Илемпи сире валли паян интереслӗ вӑйӑсем сикӗннӗ. Халӗ пир Илемпипе паллашрӑмӑр, сирӗнпе паллашма черет. Ҫак мечӗке черетпе яратӑп. Малтан эсир сывлӑх сунатӑр, ырлӑх сунатӑр пӗр-пӗрне ӗнтӗ. Унтан хӑвӑр ӑҫтан пулнине, мӗн ятлине калатӑр. Кайран вара кӳршӗ ыйтатӑп, эсир пулатӑр, вӑл кӑштах хӑйӗнпе паллаштарать. Каламалла-и? Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпӗ Елчӗк районӗнчен Настя ятлӑ, эсир мӗн ятлӑ пулатӑр? Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпӗ Тутар Республикинчен, Теччӗ районӗнчен, Пухтел ялӗнчен. Мӗн ятлӑ пулатӑр? Алена Николаевна Кашни. Тете кӑмӑллӑ. Ырӑ кун пултӑр. Эпӗ Пушкӑрт Республикинчен, Пелепей хулинчен Вера ятлӑ. Эсир мӗн ятлӑ? Унта пурне те сывлӑх сунатӑп. Эпӗ Пушкӑрт Республикинчи Пишпӳлек районӗнчен Марина Ивановна ятлӑ. Ите кӑмӑллӑ. Ырӑ кун пултӑр. Эпӗ Пишпӳлек районӗнчи Пушкӑрт Республикинчи Пишпӳлек ялӗнче Наташа ятлӑ. Ҫинчен Грачевский районтан Верхнегнашкино ялӗнчен. Эсир мӗн ятлӑ? Эпӗ Николай ятлӑ, Пушкӑрт Республикинчи Алгаз районӗнчи Тӗмеркке ялӗнчен. Эсир ӑҫтан? Эпӗ Антонина ятлӑ, Самар облаҫӗнчен килнӗ, Клевлӗ районӗнчен. Ырӑ кун пултӑр, эпир ятлӑ. Эпир Пенза облаҫӗнчен Неверкин районӗнчен, Ҫӑктанлӑ ялӗнчен чӑвашла каласан Пикмурсан ялӗнчен. Ага, питӗ кӑмӑллӑ эсир. Эдеровӑн пултӑр Ираида ятлӑ, эпӗ Самар облаҫӗнчи Шунтал районӗнчи Сальвель ялӗнчен. Эсир ятлӑ? Пурне те ӑшӑ салам. Мана Светлана Алексеевна Пишетинчи, Тутар Республикинчи Пӑва районӗнчи Альших ялӗнчен. Ырӑ кун, эпӗ Марина Анатольевна, Тутар Республикинчен Ҫарӑмсан районӗнчен. Ага, питӗ кӑмӑллӑ эсир. Ырӑ пултӑр пурне те, Александр, Шупашкарта пурӑнакан ҫын. Питӗ кӑмӑллӑ. Эсир? Ырӑ кун пурне те, Пушкӑрт Республики, Авӑркас районӗ, Меселпуҫ ялӗ. Эсир? Ырӑ кун. Вячеслав Михайлович, эпӗ Пушкӑрт енчен, Федоровка, Хӗветӗр районӗнчен. Аха, питӗ аван. Юрать, пуринпе те паллашрӑмӑр, малалла каятпӑр. Ҫакӑнта кӗрсессӗн пирӗн доска ҫинче виҫӗ постер пур тата манра тепӗр виҫӗ постер пур. Айтӑр-ха вӗсемпе тӗплӗнрех паллашар. Ҫакӑнта икӗ ӳкерчӗк. Мӗнле шутлатӑр, мӗн вӗсене ҫыхӑнтарса тӑрать, мӗн калама пултаратӑр вӗсене пулсассӑн? Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш ташши мӗн тума пӗлсен? пӗлсен кӑна. Халӗ сирӗн умӑрта икӗ Пултарать те пултарать ҫапларӗ. Халӗ ӗнтӗ ташӑ пӑхса килентӗмӗр те малалла вӗренме пуҫлар. Сирӗн умӑрта тӗрлӗ постерсем. Чи пӗрремӗш постере пӑхса тухар. Ҫак ӳкерчӗкре мӗн куратӑр? Смотрим на первый рисунок. Что вы видите? Кир. Тата. Совершенно верно. А еще? Ялав. Какой это город? Ялав. Шупашкар. Шупашкар. Ку пирӗн Шупашкар хули. Шупашкар хулине шурӑ Шупашкар теҫҫӗ. Мӗншӗн-ши? Шурӑ тӗс кунта паллах илемлӗ, таса, ҫутӑ хула пулнине пӗлтерет. Тата ӗлӗк-авал пирӗн несӗлсем шурӑ пӳртсем лартнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ шурӑ Шупашкар теҫҫӗ. Как вы правильно отметили, заметили, на данном рисунке изображен город Чебоксары. В первую очередь мы видим, что это? Герб. Ага, герб Чувашии. Там мы видим изображение древа жизни, это дуб, и три солнца, и Верховна Порпулат. Мы были, есть и будем. А также изображение малого герба Чебоксары, пять уток, которые летят ввысь, вверх, говоря о том, что мы движемся вперед. И также элементы чувашского орнамента тоже присутствуют. Почему же Чебоксары называют белыми? В данном случае белый цвет – это цвет чистоты, благородства. Не зря наш город называют самым чистым городом Поволжья. А также, когда мореплаватели проплывали по Волге, ну, около Волги, они говорили то, что Чебоксары белые, ввиду того, то, что монастыри и церкви были сделаны из белого камня. Ҫапла эсир шурӑ пӳртсем пулнине, паллах ӗнтӗ, ҫак ӳкерчӗкре те курма пултаратӑр. Тата тепӗр постера пӑхар. Ҫакӑнта тата мӗн куратӑр? Смотрим на второй рисунок. Куҫ умне тӳрех чӑнласах та. Кунта эпир тӳрех Атӑл юханшыва куратпӑр. Паллах та ӗнтӗ, пирӗн Шупашкар хули Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Вырӑссем Атӑла Волга, матушка теҫҫӗ, аннепе танлаштараҫҫӗ, чӑвашсем вара Атӑла атте теҫҫӗ. На данном рисунке главный объект – это сама Волга. Волга в переводе Атӑл. А когда русский говорит про Волгу, он говорит «Волга-матушка», а чуваши говорят «Волга-батюшка». Также я хотела сказать, что вот, к сожалению, не все монастыри и церкви сохранились, но то, что осталось, вот, присутствие белый цвет. Малалла кайсан тепӗр ӳкерчӗке сӑнать. Паллах, чи пӗрремӗш эпир кунта юман куратпӑр, юманлӑх. Юмана чӑвашсем Аттепе танлаштараҫҫӗ ҫапла вӗт. Юман дуб. Айтӑр астулатпӑр. Юман дуб. Аннене вара ҫӑкапа. Ҫӑка липа. Ҫӑка липа. Тата чӑвашсем ҫуралнӑ кунпа, ытти уявсемпе саламланӑ чухне юман пек ҫирӗп сывлӑхлӑ пул теҫҫӗ. Мӗншӗн-ши? Кунта ӗнтӗ, паллах, юман вӑйлӑ, ҫирӗп, хӑватлӑ пулнине пӗлтерет. На данном рисунке мы видим дуб, много дубов. В чувашской лингвокультуре дуб олицетворяет отца, а либо олицетворяет мать. Дуб – это что-то сильное, могучее. Вот, как сказала Таня, мы действительно, когда хотим пожелать кому-то крепкого здоровья, обязательно скажем «Юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатӑп». Малалла, тепӗр ӳкерчӗке сӑнар. Хӑмла, чӑнласах та. Хӑмларан мӗн тӑваҫҫӗ-ха? Сӑра вӗренеҫҫӗ ҫапла. Анчах та хальхи лавккара сутакан сӑрасем мар. Вара чӑвашсем хӑмлана симӗс ылтӑн тенӗ. У чуваш хмель это символ плодовитости. Мы можем услышать и такое. Хӑмла пек ӗрчевлӗ пулма сунатпӑр теҫҫӗ. Также у чуваш хмель издавна был зеленым золотом, как сказала также Таня, они варили пиво. У каждой семьи был свой рецепт, часто его не раскрывали, могли передавать вот бабушка своей внучке и так далее. Смотрим еще на два. Тата каласа хӑвармалла, чи хаклӑ, хисеплӗ хӑнасене чӑвашсем сӑрапа кӗтсе илнӗ. Малалла каятпӑр. Акӑ икӗ ӳкерчӗке сӑнаса пӑхар. Унта мӗн куратӑр-ши? Какой цвет? Ырӑ. Сарӑ тӗс, ҫапла. Чӑвашсем сарӑ тӗсем питӗ нумай ҫӗртре усӑ кураҫҫӗ. Тӗслӗхрен, сарӑ хӗр, сарӑ панулми, сарӑ ыраш. Анчах та вырӑсла куҫарнӑ чухне те, вырӑсла каланӑ чухне эпир пач та урӑхла куҫаратпӑр. Ҫапла вӗт? У чуваш желтый цвет – это цвет солнца, цвет красоты. Если мы хотим сказать краснодевица, мы скажем сарӑ хӗр. Если мы хотим сказать наливные яблоки, мы скажем сарӑ панулмисем. Если мы хотим сказать золотая рожь или золотая пшеница, мы скажем сарӑ тулӑ, сарӑ тырӑ пулӑ. Малалла каятпӑр та ҫак ӳкерчӗке сӑнаса пӑхар. Пыл какая ассоциация ҫапла ӗҫченлӗх. Тӗп-тӗрӗс, чӑнласах та, чӑвашсем пирӗн питӗ ӗҫчен халӑх. Хӑйсене вӗсем кӑткӑ пек ӗҫчен теҫҫӗ, вырӑссем вара пыл хурчӗ пек ӗҫчен теҫҫӗ. Айтӑр астусалатпӑр. Кӑткӑ муравей. Кӑткӑ муравей. Пыл хурчӗ пчела. Пыл хурчӗ пчела. Чуваши очень трудолюбивый народ. И если я хочу сказать, вӑл питӗ ҫын, я скажу, вӑл кӑткӑ пек ӗҫчен. Она трудолюбива, как муравей, а русский скажет, она трудолюбива, как пчела. Вӑл пыл хурчӗ пек ӗҫчен. Ҫаксене пӑхар тата. Камсем-ши вӗсем? Хӗрпе каччӑ. Может, они напоминают каких-то Паллах, Нарспи сетне. Константин Васильевич Иванов, чӑвашсен паллӑ поэчӗ, чаплӑ поэма Нарспи ятлӑскер ҫырса кӑларнӑ. Паллах ӗнтӗ, ҫак поэмӑри эпир сӑнарсене куратпӑр. Кунта Нарспи теме пулать тата Сетнер. Халӗ эпир ҫак карточкӑсемпе выляса пӑхатпӑр. Само слово нарисовано, написано на чувашском и на русском. Халӗ эпир калатпӑр та, эсир пирӗн хыҫҫӑн калатӑр. Асатте, кукаҫи, дедушка. Асатте, кукаҫи, дедушка. Сӑмса, нос. Сӑмса, нос. Пиллӗк, пять. Пиллӗк, пять. Эпӗ пиллӗк илме юрататӑп. Я люблю получать пятерки, а не пӗрле калатпӑр. Давайте вместе скажем. Эпӗ пиллӗк илме юрататӑп. Я люблю получать пятерки. Панулми яблоко. Панулми яблоко. Чечек цветок. Чечек цветок. Ангелина, тем ҫитмест пек туйӑнать. Мне тоже кажется, чего-то не хватает. Тен, кунта пӗр-пӗр ритм кӗртсе яратпӑр? Мӗнле шутлатӑр? Пурте пӗлетӗр эсир ҫакна. Халӗ ҫапла тунӑ чухне эпир ҫак сӑмахсене каласа пыратпӑр. Тӗслӗхрен, чечек, чечек. Пурте пӗрле. Кайрӑмӑр. Тинӗс. Халӗ тепӗр вӑйӑ выляса илӗпӗр. Ҫавна валли пире икӗ хастар кунта сире сирӗнре кашнинче килет тӗслӗхрен. Енчен те супӑнь сӑмах пулчӗ пулсан, супӑнь сӑмах кунта иккӗ. Яшка, тӗрӗс, ку яшка. Так. Ку мӗн? Ку пулӑ. Тӗрӗс калатӑр эсир, маттурсем. Ку мӗн? Ку пыл. Тӗрӗс-и? Тӗрӗс. Ку мӗн? Ку пӗрремӗш ушкӑн, чӳреченчи ушкӑн, ку иккӗмӗш ушкӑн. Сирӗн ӗнтӗ йӗркипе тухмалла ушкӑнри ҫынсен пӗрер сӑмах тытмалла та пӑхмалла мар мӗн ҫырнине. Ҫырнине ыттисене кӑтартмалла, каламалла мӗн, мӗн иккине. Тӗрӗс пулсассӑн балл пулать сире. Тархасшӑн пуҫларӑмӑр. Тухатпӑр, тухатпӑр, тухатпӑр. Хӑвӑртрах. Так, сейчас йӗркипе ку мӗн тесе ку мӗн. Ачам пек тытатӑр та. Ку сӑрӑ-и тесе ыйтмалла. Ку сӑрӑ-и? Эсир пӑхмастӑр. Ҫапла, ку сӑрӑ тӗрӗс апла пулсассӑн сире балне халь балл. Пӗр балл. Шампунь. Ку шампунь. Сире те балл маттурсем кунта пулса пыр кайран вӗсене шутлатпӑр. Мала. Тухать-тухать. Ку тӑпӑрчи. Тӗрӗс, маттурсем пурте. Какай. Ҫук, ку шӑлпасти. Ҫапла вӗт. Шӑлпасти. Шӑлпасти унта мар, кунтах хуратпӑр-ха Хисеплӗ туссем, юлташсем, ӗҫтешсем, пирӗн паян ӗҫӗн тӗп тӗллевӗ пурнӑҫра эпир пӗр ларура ҫак ертсе пыракан ушкӑн ертӳҫине суйларӑмӑр, пире пӗлтеретпӗр. Пӗр саслӑн пулса координаци совечӗн ертӳҫине председатель пулма Георгий Лукьян Никифорова суйларӗ. Унӑн виҫӗ ҫумне палӑртрӑмӑр. Денисов Татьяна Витальевна саламлатпӑр. Виҫҫӗмӗш вара Юлия Елисеевна Анисимова. Чӗлхене упрани халӑх пуласлӑхӗн никӗсӗ, регионсем шайӗнчи конференцийӗн резолюцийӗсем. Шупашкар хули 2022 ҫулхи ака уйӑхӗн 16-мӗшӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинетне пӗрремӗшӗ шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденисенче, ача сачӗсенче чӑваш чӗлхине вӗренӳ предмечӗ вырӑнне хурса вӗрентессине йӗркелеме ыйтас. Иккӗмӗшӗ Чӑваш Республикин патшалӑх тата муниципалитет вӗренӳ организацийӗсенче пуҫламӑш классенче чӑваш чӗлхи, пиллӗкмӗш, тӑххӑрмӗш классенче чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентмелли сехетсен хисепне эрнере виҫӗ сехетрен кая мар уйӑрма ыйтас. Виҫҫӗмӗшӗ Чӑваш Республикин патшалӑх тата муниципалитет вӗренӳ организацийӗсенче пӗрремӗш тӑххӑрмӗш классенче тӑван ен историйӗпе культури предмета эрнере пӗр сехет вӗрентме сӗнес. Тӑваттӑмӗшӗ Чӑваш Республикин професси училищисемпе колледжӗсенче, аслӑ вӗренӳ шкулӗсенче чӑваш чӗлхи вӗрентессине пурнӑҫа кӗртме ыйтас. Улттӑмӗшӗ Чӑваш Республикин патшалӑх тата муниципалитет вӗренӳ организацийӗсен ҫурчӗ ҫинчи вывескӑсене, шкул ячӗсене, коридорти информаци стенчӗсен тексчӗсене чӑваш тата вырӑс чӗлхисемпе ҫырас йӗркене пурнӑҫа кӗртме сӗнес. Ҫиччӗмӗшӗ хула тата район муниципалитет администрацийӗсене хӑйсен территорийӗнчи вӗренӳ организацийӗсенче шкулсемпе ача сачӗсене республикӑра тухса тӑракан чӑвашла хаҫат-журнала ҫырӑнса парассине йӗркелеме сӗнес. Раҫҫей Федерацийӗн регионӗсен вӗренӳ министерствисемпе департаменчӗсене, чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан ялсенче, чӑваш наци культура автономисемпе уйрӑмӗсен ҫумӗнче. вырсарни шкулӗсем уҫма сӗнес. Тата сӗнес килет, кашни ялсен ялсене пуҫламӑш ҫулсем ҫинче чӑваш вырӑсла сӑмахсӑр пуҫне чӑвашла ячӗсем пулмалла. Ялсен ячӗсене ҫулсем ҫинче. Автоҫул е хӑйсен хӗрринчи ялсен ячӗсене икӗ чӗлхепе, чӑвашла тата вырӑсла ҫырни вырӑссен кирлӗ. Ман чи пӗрремӗш сӗнӳ ҫакнашкал. Пушкӑртсен пуҫару комиссийӗсем пур, ҫав ӗҫе пурин те пӗр пек пӗр шаблонпа тумалла. Ҫатракассинче урӑхла, Лапракассинче урӑхла. Миҫе грамм, миҫе туса тумалла имӗш. Ҫав тӳрех пуҫа тӑрать. Ҫавӑнпа та кунта пирӗн калаҫса пирӗн Вот халӗ пӗр муниципалитет округӗсем ҫине пуҫарнӑ пулсассӑн тепӗр ҫултан Пурин те вывескӑсем улӑштаҫҫӗ. Пичет таранах, компьютерӑнах. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе тӑвӑр тесе мар, ятарласа туса памалла. А ҫакӑн пек пулмалла тӗслӗх тесе памалла. А вара мӗне пулать ҫырмалла Ҫакӑн пек саккунпа килӗшӳллӗн ӗнтӗ пӗр шаблонӗсене ӗнтӗ ҫавӑншӑн яваплӑ пуҫару комиссийӗ пулмалла пулин те кам туса параканни вӗренӳ институчӗ пурне те туса парать ятлӑ кунта пӗринче кабинет тепринче пӳлӗм тепринче тата темскер кукрашкисем унта хӑш шкулта пулан ҫавсем пурӑнаҫҫӗ каллех вӗсем тӗрӗс ӑҫта ҫӳлте ӑҫта аялта сулахайра сылтӑмӗнче йӑнӑшсем тулли тесе калаҫнӑ ҫавӑнпа ҫакӑн йӑнӑшран хӑтӑлас тесессӗн пирӗн йӗрке пӗр ҫирӗплетнӗ халӑх ҫырмалла. Ҫав халӑхпа пирӗн ҫав туса памалла. Ҫакӑн пек тӑвӑр акци укҫа тӑвӑр ҫавӑн вывескӑна килмелле. Ун ыйтупа гуманитари институтӗнче вӑл ӗҫлекен Дегтярев Геннадий Александрович. Но вӗсем тӳлевсӗр укҫасӑр тумаҫҫӗ. Чӑнах та. А вот шкул ячӗсем пирки каларӗ. Вӑл пӗр пек пулмалла. Муниципалитет бюджет учрежденийӗ теме кунта тӗллевре. Паллах, кунта Юрий Михайлович пире калаҫҫӗ чӗрепе. Пӗр пек тума пулать шкул ячӗсене. Шкул ячӗсем яваплӑ мар тесе. Ахальте тӳлесӗр туса пырать кабинет Халь вӑхӑта юрать ӑнланмӑр. Тепӗр сӗнӳ пур. Сӗнӳ. Вӑл пӗтӗм глобальный глобальный мар, анчах та хула администрацийӗн ыйту тӑратнӑ. Шупашкарта чи юлашки чаплӑ шкул турӗҫ, пӗрремӗш вӑтам шкул. Латков урамӗнче, строительсем патӗнче. Ҫав шкул ҫинче шкул ятне вырӑсла тата чӑвашла. Чӑвашла текстӗнче виҫӗ йӑнӑш грамматика йӑнӑшӗ. Миҫе хут кайса каланӑ, укҫа ҫук теҫ. Шкул администрацийӗ укҫа усӑ намӑс. Шкул унта тӗрӗс чӑн тӑмалла. А унта шкул ятӗнче виҫӗ грамматика йӑнӑшӗ ҫырнӑ. Кам это Эпӗ ман хам Россию пур. Эпӗ хам 30 ҫул Германи ячӗн чӑваш наци лицейӗнче чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентӗм. Ман сӗнӳ пур юристсемлӗ. Шупашкарта чӑваш ачисен пултаруллӑ гуманитари лицейне уҫасси пирки ҫак ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса пама ыйтать. Тепӗр хут Шупашкарта пултаруллӑ чӑваш ачисен гуманитари лицейне уҫасси пирки ыйтӑва Кабинетсен министерстви тӑратать. Мӗншӗн тесен пултаруллӑ чӑваш ачисем мураксем икӗ-виҫӗ ача районтан килсессӗн те ҫиччӗмӗшпе вунпӗрмӗш класс таран пухма пулать. Лицей кирлӗ. Мӗншӗн тесен ҫав лицейра ял тӑрӑхӗ, район, хула пуҫлӑхӗсене, министрсене те хатӗрлеме пулать. Мӗншӗн тесен Кая юлма. Чӑваш чӗлхин хӗвелӗ анман-ха. Эсир пуррипе ҫак хӗвел хӗвеле илсе ҫӗклеме пултаратпӑр. Каларӑм Владимир Игорь мӗн палӑртнине влаҫсене пин ҫитермелле, влаҫсем пин пулнине илтмелле. Илтсессӗн мӗне те пулин пулӑшу параҫҫӗ. Халь куртӑмӑр министрӑн пӗрремӗш ҫумӗ. чӑвашла калаҫса пирӗнпе пӗрле ӗҫ укҫи пӗлтерчӗ. Ку пӗрремӗш ҫул. Халӗ сасӑлатпӑр. Канаш хули Канашра пӗр-пӗр шкулта уже чӑваш чӗлхи пӗтерсе хучӗҫ. Ҫак камра килет, шкул ертӳҫисенче килет-и камра килет, шкул ертӳҫисем мӗншӗн суйласа илӗҫ-ха? Чӑваш преподавателӗсемпе камра ӗҫлет. Тӗрӗссипе шкул ертӳҫинчен килет. Ашшӗ-амӑшӗсемпе те ӗҫлемелле пулать. Михаил Васильевич виҫӗ сехетрен кая мар. Пур. Подписалламалла. Халь вуланӑ, сире паллаштарнӑ резолюцин ҫумне тата сӗнтӗмӗр тӑватӑ сӗнӳ. Ҫак сӗнӳне шута илсе кам та кам сирӗнтен ҫак резолюцие йышӑна сасӑлама ыйтатӑп. Кирлӗ ӗҫ туса ирттернипе, ассоциаци йӗркеленипе ҫак конференцине ӗҫлесе пынӑ май ирӗк парсамӑр мана эпир ҫакӑн пек районсенче пирӗн вырӑнти ертӳҫӗсен вырӑнти ертӳҫӗсене удостоверенисем паратпӑр эпир. Унта ҫырнӑ Удостоверение номерне ҫырнӑ. Кулакова Светлана Пантелеймонова является полномочным представителем президента по Батыревскому району тесе ҫырнӑ. Тархасшӑн сире ҫакӑнта тухма ыйтатӑп. Ҫавӑн пекех Васильева Зоя Федоровна полномочный представитель президента по Ариповскому району. Спасибо. Паллах, эпӗ каларӑм, ыйтусем пирӗн питӗ нумай, вӗсем нумайлансах пырӗҫ. Ӗҫлекен ҫыншӑн вӑл яланах ӗҫ тупӑнса пырать. Ҫапла вӗт? Шанатпӑр эпир пархатарлӑ ӗҫсем туса, кирлӗ ӗҫсем туса, пӗрле влаҫ тытӑмӗпе, лайӑх туйӑмпа ҫавӑн пек хӑш-пӗр ӗҫсене ҫул парасса. Эпӗ сире тепӗр хут, тепӗр хут саламлатӑп. Ҫакӑн пек пӗрле пухӑннӑшӑн, конференци лайӑх иртнӗшӗн, ассоциаци йӗркеленӗшӗн Герой Лукьян сире саламлатӑп. Ҫакӑн килӗшнӗшӗн руководитель пулма, ертсе пыраканӗ пулма килӗшнӗшӗн. Паян пирӗн тепӗр мероприяти тепӗр сасӑ халь вӗҫленӗ, мана пӗлтерчӗҫ. Пӗтӗмлетӳ пырать. Пилӗк сехетре пирӗн. Юрать. Кӗмӗл сасӑ пӗтӗмлетӳ пырать халӗ. Пилӗк сехетре тӳлевсӗр. Сире пурне те гала-концерта чӗнетпӗр. Унта ҫӗнтерӳҫӗсем пулаҫҫӗ. Вячеслав Христофоров, Уляндина, Шадриков, Алина Федорова тата тата ыттисем. Шанатпӑр, унта пӗрлех пӗрле пуласса, кайран пӗтӗмлетӳ тӑвасса. Чӑваш чӗлхи малашлӑхӗ пултӑр тесе хамӑрӑн чӑваш чӗлхин чӑнах та юратмалла. Чи малтан ман шутпа хамӑр ачасемпе чӑвашла калаҫмалла. Халь вӗсем пирки темшӗн сахал калаҫу пырать. Анчах та хамӑрӑн ачасемпе эпир чӑвашла калаҫатпӑр. Пирӗн ачасем чӑваш чӗлхине юратаҫҫӗ. Ҫавӑнтан питӗ питӗ ҫавна пӑхса пирӗн чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ тӳрех курӑнать. Ҫӑлтӑрсем пирӗн юрӑҫсем тейӗпӗр. Эп хам пӗр уйӑх каялла хӑйне пӗрле ҫак мӗнле тӗпчев ирттернӗ. Фейсбука кӗрсе паллӑ чӑвашсен сайтсем, ун чухне Фейсбук тебе власть кӗме ҫук. Паллӑ ҫынсем патне страницӑсем ҫине кӗтӗм те пӑхса илтӗм, кам хӑш чӗлхепе ҫырать. Хӑшӗ-пӗри паллӑ каламасть ячӗсене хӑвӑр мӗн пӗлетӗр пуль ӗнтӗ. Пӗтӗмпех вырӑсла. Чӑваш ҫемйи ҫинчен калаҫакан ҫын пӗтӗмпех вырӑсла ҫырать. Кама валли? Кама валли ҫырать? Пурне те пӗлтерес тесе, анчах та ун пек тӑвас тесен малтан чӑвашла ҫыр, мӗншӗн кайран вырӑсла ҫыр. Чӑваш чӗлхи малтан пулмалла. Мӗншӗн? Вырӑсла ҫыртӑр пулсассӑн чӑвашла никам та вулаймӗ. Вырӑсла вуланчӗҫ, чӑвашла апла пулсан чӑвашла вуламаҫҫӗ. Ҫавӑнпа малтан чӑвашла ҫырмалла, кайран вырӑсла ҫырма. Тепӗр япала, ман сӗнӳ ытларах ӗнтӗ халь ҫамрӑксемпе ӗҫленӗ чух интернетпа усӑ курма вӗренмелле. Эп хам хальхи вӑхӑтра ман вуникӗ тепӗр вӗренекен. Тӗрлӗ ҫӗршывра пурӑнакан ҫынсем чӑвашла вӗренеҫҫӗ манпа. Паллах, мана та пӗр хулара ӳснипе мана та хӑш чухне йывӑртарах чӑвашла калаҫма. Хӑш чухне хумханатӑп. Халь кӑштах хумханатӑп, сирӗн умӗнче чӑвашла лайӑх пӗлекен ҫынсем умӗнче чӑвашла калаҫма. Анчах та пурпӗрех чӑвашла вӗренекен ҫынсем питӗ нумай, ну, питӗ нумай Питӗ нумай акӑлчан чӗлхипе танлаштарман ҫук ӗнтӗ, анчах та чӑнах та вӗсем пур. Вӗрентекен ҫитмеҫҫӗ. Вӗрентекен ҫитмеҫҫӗ. Вот Александр Марсович питӗ пысӑк ушкӑн ертсе пырать интернатурӑпа вӗренекен ҫынсене вӗрентет, эп те вӗрентетӗп. Тата вӗренекен вӗренекенсем пур. Эпир те унта майлама тӑрӑшатпӑр, ҫак ҫынсене пуҫтарма тӑрӑшатпӑр. Вӗсем хӑйсем хӑйсем вӗренес кӑмӑлпа вӗсем чӑвашла вӗренеҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, ну, ҫамрӑксем те пулаҫҫӗ ӗнтӗ, вӑтам ҫулти ҫынсем те пулаҫҫӗ, ваттисем те пулаҫҫӗ, ваттисем те пулаҫҫӗ. Секретарь панча ларнӑ компьютер. Ҫакна сӗнме пултаратӑп ӗнтӗ. Эпӗ, эпӗ Ишматова Катерина Александровна, эпӗ сирӗн пата Самар облаҫӗнчен, Шунтал районӗнчен килтӗм. Эпӗ кӗҫӗн классене вӗрентекен учитель, вӗрентекен, кӗҫӗн классене вӗрентекен. Сирӗн шкулта миҫе класс, миҫе ача вӗренет? Пирӗн шкулта 54 ача вӗренет. Кӗҫӗн классенче 20 ача вӗренет. Чӑваш чӗлхи урокӗсем иртеҫҫӗ? Чӑваш чӗлхи урокӗсем пирӗн малтан урок пекчӗ, халь кружоксем. Эпӗ малтан пӗр икӗ ҫул пек пӗр кружок ертсе пытӑм. Халь вара кӑҫалхи ҫулта икӗ кружок, пӗр кружок чикменнипе икӗ кружок илтӗм. Миҫе ача вӗренеҫҫӗ? Ман патра вунӑ ача вӗренеҫҫӗ. Чӑвашла хӑйсем шкула килнӗ калаҫма, вулама пӗлеҫҫӗ? Калаҫма, вулаҫма пуртех пӗлмеҫҫӗ, но вӗренетпӗр. Килте нумайӑшӗ вырӑсла калаҫаҫҫӗ пирпе, ашшӗ-амӑшӗсемпе. Мӗншӗн ҫемье пулса пырать? Мӗншӗн килте ачасене чӑвашла вӗрентмеҫҫӗ? Ну, ӗнтӗ халь мӗнле каламалла, ют ҫӗре кайсан кирлӗ мар теҫҫӗ пуль. Тӑван чӗлхе. Ну, эпир тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Вӗренмелле пултӑр тесе эпир конкурссенче участвовать тӑватпӑр, тӗрлӗ-тӗрлӗ сӑвӑсем калатпӑр, театрсенче, юрӑсенче, чӑвашла уроксенче пит тӑрӑшатпӑр вӗрентме. Чӑваш Республикинчен ҫав ыйтупа сире пулӑшу панине туятӑр эсир? Туятпӑр. Ак паян эпир ӗнер хам учитель конкурсӗнче участвовать турӑм. Паян акӑ конгрессра пултӑм. Ҫав хатӗр хам валли мӗнле ӗҫлемеллине уже малла план туса хутӑм. Тӗллевсем. Уйрӑмах, паллах ӗнтӗ, Чӑваш наци конгресӗн ҫак форум, учительсен форумӗ, конференцийӗ паян ирттерни питӗ пархатарлӑ, питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Эпир Чӑваш наци конгресӗн президиумӗнче калаҫнӑччӗ ҫакӑн пирки, ҫак мероприятисем пирки. Ӗнер вот ӗнер ӗнтӗ пирӗн ҫамрӑксен форумӗ иртрӗ. Эпир Шупашкар районӗнче пултӑмӑр. Ҫамрӑксем нумай пулчӗҫ. Вӗсем пире питӗ лайӑх старт пачӗҫ ҫавӑн пек паянхи кунсенче. Паянхи кун каллех ӗнтӗ ҫамрӑксемпе пӗрле эпир Кӗмӗл сасӑ пуҫларӑмӑр. Кӗмӗл сасӑ 23-мӗш хутчен. Жюри питӗ пысӑк жюри ӗҫлет. Регионсенчен питӗ нумайӑн килнӗ, ансамбльсем нумай питӗ. Паллах, юлашки вӑхӑтра эпир сахалтарах тӗл пулнӑ пулсан, халӗ эпир ытларах ӗнтӗ, паллах, тунсӑхласа ҫитнӗ, ӗҫӗсене тӑвас килет ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗн ҫавӑнпа та ҫак кунсенче эпир тӗрлӗ мероприятисем ирттерес терӗмӗр ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ кӗмӗл сасӑ пырать. Кунта эпир ҫак залра ӗнтӗ, ҫак керменте уҫрӑмӑр ҫак конференцине. Ку конференци вӑл пире питӗ кирлӗччӗ, кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен нумай регионсенчен пирӗн чӑваш чӗлхине вӗрентекенсем килнӗ, чӑваш литературине вӗрентекенсем килнӗ. Ҫак форумра ӗнтӗ районсенчен, пӗтӗм районтанах килнӗ. Вӗренӳ комитечӗ пирӗн Чӑваш наци конгресӗн. Тӗрлӗ ҫак ӗнтӗ ыйтусене сӳтсе яврӑмӑр. Эпӗ пӗчӗк доклад турӑм хамӑнне ӗнтӗ. Ҫав хушӑрах ӗнтӗ эпир нумаях мар шут тытнӑччӗ, ҫакӑн пек шухӑш тытнӑччӗ. Регионсем хушшинчи чӑваш учителӗсен ассоциацине йӗркелесси пирки. Паллах, паян ҫак керменте пурте сасӑларӗҫ, хирӗҫ никам та пулмарӗ. Ҫак ассоциацин положенине кӑтартрӑмӑр. Координационный совет тетпӗр ӗнтӗ. 21 ҫынтан суйларӑмӑр эпир унта, тӗрлӗ регионсенчен, тӗрлӗ районсенчен, Шупашкар хулинчен. Пуҫлӑхне суйларӑмӑр, пулӑшса пыракансене шанатпӑр. Ҫак обществӑлла организаци Ӗнтӗ вӑл Чӑваш наци конгресс ҫумӗнче питӗ лайӑх ӗҫсем туса, пархатарлӑ ӗҫсем туса влаҫ тытӑмӗпе пирӗн пӗр шухӑш кӑна, пирӗн шухӑш халӑха пулӑшмалла. Влаҫ тытӑмӗпе пӗрле ҫак чӑваш чӗлхине, чӑваш туйӑмне халӑхра кирлӗ енлӗ ӗҫлесе ӗҫлеттерсе пырасси ӗнтӗ пирӗн. Эпир кунта калаҫрӑмӑр. Лайӑх ыйтусене, лайӑх шухӑшсене ҫак влаҫ тытӑмне халӑх патне илсе ҫитерессе тата тепӗр питӗ паха япала ҫак ассоциацие шанатӑп. Чӑнах та регионсем хушшинче эпир калаҫрӑмӑр, пирӗн хӑш-пӗр регионта вырсарни шкулӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Нумай регионта ҫуккӑ вӗсем. Ҫак ассоциаци вара кунта хӑйӗн шухӑшӗсене палӑртса хӑвараҫҫӗ вӗсем. Пӗр шухӑшӗсенчен пӗри пирӗн регионсенче ҫакӑн пек вырсарни шкулӗсем уҫасси. Вӑл чӑнах та пирӗн Пушкӑрт енче питӗ лайӑх ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Иркутск енче вӗсем икӗ ҫул каялла кӑна уҫрӗҫ ӑна. Ҫавӑн пек ҫак опытсемпе пирӗн ҫак вырсарни шкулӗсемпе, ытти регионсемпе паллаштарса ҫакӑн пек шкулсем уҫасси пӗр тӗллевсенчен пӗри. Ытти тӗллевсем, паллах, пирӗн нумай унта, ӑна эпир пичетлесе кӑларӑпӑр. Вӑл хаҫатра, журналра пулать. Влаҫ тытӑмне хамӑр шухӑшсене эпир ҫитерӗпӗр. Ҫитерӗпӗр, лайӑх, пархатарлӑ ӗҫсем, ӗҫсем туса пырса халӑха валли Ҫавӑн пек влаҫ тытӑмӗпе пӗрле ҫак чӑвашлӑх туйӑмне халӑх патне илсе ҫитересси ӗнтӗ. Грузин Владимир Владимирович Грузин Владимир Владимирович Чӗмпӗр хулинчен эпӗ вӗрентӳ аталанӑвӗн институтӗн тӗп специалисчӗ пулса ӗҫлетӗп. Эпир Чӗмпӗр облаҫӗнче ҫав таранччен пысӑк ӗҫсем туса пыратпӑр. Чӑваш чӗлхипе литературине аталантарас ӗҫпе питӗ вӑйлӑ ӗҫлетпӗр. Хальхи вӑхӑтра эпир Чӗмпӗр хулинче чӑваш чӗлхипе литератури урокӗсене вӗрентме пуҫларӑмӑр. Пирӗн 47-мӗш шкула Иван Яковлевич ячӗллӗ шкул турӑмӑр. Халӗ виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ 57-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине урок енӗпе ертсе пыратпӑр. Унта центр уҫрӑмӑр. Чӑваш чӗлхипе литературине аталантарас енӗпелен ҫав центрта питӗ нумай ирттерсе пыратпӑр. Конкурссем, конференцисем, вулав урокӗсем. Нумай пулмасть кӑна конференци, научно-практикӑллӑ конференци ирттертӗмӗр Яковлев вулавӗ. Унта ҫав таранччен ытти регионсенчен те хутшӑнчӗҫ. Пушкӑртран, Тутарстанран, Чӑваш Енрен питӗ лайӑх иртрӗ конференци. Халӗ вара апрелӗн 26-мӗшӗнче ирттеретпӗр ҫавра сӗтел. Яковлев ҫурални 144 ҫул ҫурални тултарнӑ ячӗпелен. Ҫавра сӗтел ирттеретпӗр. Унта та пирӗн Чӑваш Енрен пыраҫҫӗ, Елчӗк районӗнчен чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗсем. Районсенче, чӑваш шкулӗсенче чӑваш чӗлхине вӗренеҫҫӗ? Чӑваш чӗлхи урок майӗпе ертсе пыраҫҫӗ пирӗн Чӑнлӑ районӗнче, вӑл пирӗн Чӑваш районӗ. Унтан Ульяновск районӗнче урок тулашӗпе ертсе пыраҫҫӗ. Унта тӑхӑр шкулта ҫав таранччен чӑваш ачисем, вырӑсланнӑ чӑваш ачисем чӑвашла калаҫма, вулама, ҫырма вӗренеҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсем те питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пек Новомалыклинский районта пирӗн пӗр шкул кӑна анчах юлнӑ, вӑл урок майӗпе ертсе пыраҫҫӗ. Тата Ҫинкӗл районӗнче икӗ шкулта ҫапла ертсе пыраҫҫӗ. Тата Кивӗ Кулаткӑ ялӗнче унта ытти шкулсенчен нумайрах сехет панӑ, пӗрер сехет ертсе пыраҫҫӗ. Питӗ лайӑх тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ пирӗн Чӗмпӗр вӗрентекенӗсем. Никифоров Геронтий Лукьянович. Малышкин Николай Федорович, Езӗкен хаҫатӑн тӗп редакторӗ, Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канаш членӗ. Паян Шупашкарта Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗтӗм регионсем хушшинчи чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ассоциацийӗн конференцийӗ пулчӗ. Тӗрӗссипе каласан, пуҫласа ассоциаци йӗркелерӗмӗр. Унта яваплӑ должноҫсенче ӗҫлекенсем те хутшӑнчӗҫ. Чӑваш чӗлхине упрас, вӗсен ӑна шкулсенче вӗрентес ыйтусене ҫӗклерӗҫ. Ҫапах та тӗпрен илсессӗн отчет майлӑрах пулчӗ паян. Эпӗ те унта эпӗ те унта тухса калаҫма кӑмӑл турӑм. Мӗншӗн тесен иртнӗ ҫул Чӑваш наци конгресӗн съездӗнче те тухса калаҫнӑччӗ. Чӑваш чӗлхи урокӗсене хулари шкулсенче уйрӑмах вӗрентессин пирки. Паян та ҫав ыйтӑва ҫӗклерӗм чун чӑтайманнипе. Чӑннипех те Астӑватӑп, шкулта директор пулса ӗҫленӗ чухне пиртен ҫавӑн пек кашни ашшӗ-амӑшӗнчен заявлени ҫыртарма ыйтрӗҫ. Чӑваш чӗлхине шкулта вӗрентесшӗн-и, вӗрентесшӗн мар-и тесе. Ун чухне чӑнах та ҫапла кирлӗ пуль тесе пуль ӗнтӗ эпир кашни ашшӗ-амӑшне ҫыртарнӑ. Анчах та ҫак виҫ-тӑватӑ ҫул иртнӗ хыҫҫӑн Ҫав заявлени пирки, ҫыртарни пирки тӗрӗссипе каласан халь шутлатӑп та, мӗнле тӗрӗс мар тунӑ-ха ӑна. Мӗншӗн калӑпӑр акӑлчан чӗлхине вӗрентесси пирки ҫыртармаҫҫӗ е китай чӗлхине вӗрентесси пирки. Эпир тӑван чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнатпӑр та пире тӑван чӗлхене, чӑваш чӗлхине вӗрентесси пирки ыйтаҫҫӗ тата. Ун пек ыйту тӑмалла та мар вӑл. Паян та кунта каларӑм ӗнтӗ, ҫак ыйту пирки тухса калаҫрӑм эпӗ. Мӗншӗн тесен Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш съездӗнче кӑна мар, кашни съездра тенӗ пек Мӑн Канаш ларӑвӗсенче ҫав ыйтӑва ҫӗклеҫҫӗ чӑваш чӗлхи урокӗсене вӗрентесси пирки. Уйрӑмах ҫак ыйту хулари шкулсенче ҫивӗч тӑрать. Мӗншӗн тесен вӗсенче ӗҫлекен хӑш-пӗр учительсемпе калаҫнӑ тӑрӑх хӑш-пӗр шкулсенче пӗр сехет те пулман. Тӗлӗнетӗп, ҫав ыйтӑва кам татса парать ӑна? Вӑл чӑваш чӗлхи урокӗсене вӗрентессине шкул директорӗ татса парать-и е хулари вӗрентӳ комитечӗ-и е вӗрентӳ министерстви ҫавна нихҫан та татса памаҫҫӗ. Эпӗ ҫавӑнпа та паян сӗнӳпе те тухрӑм. Мӗншӗн тесен шанӑҫ ҫук. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхи урокӗсене уйрӑмах хулари шкулсенче вӗрентессине тавӑрмашкӑн, ӗлӗкхи сехетсен тавӑрмашкӑн, ҫавӑн пекех тӑван ен культурине вӗрентессине вӗрентесси пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ патне ҫырупа тухмалла тесшӗн. Мӗншӗн тесен никамран та эпир пулӑшу кӗтсе илейместпӗр. Эпӗ Ирина Алексеевна Диарова, Шупашкарти 33-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен. Паянхи конференци ҫав тери пысӑк шайра иртрӗ. Ҫакӑн пек конференцисем вӗсем тахҫанах кирлӗ пулнӑ. Пӗрре мар паллах ирттернӗ, анчах та паянхи конференцин шайӗ тата пысӑк, мӗншӗн тесен ытти регионсенчен те вӗрентекенсем килсе ҫитнӗ. Паллах ӗнтӗ, ҫакӑн пек резолюцисем йышӑнни тата ҫакӑн пек вӗрентекенсене пӗр ҫӗре пуҫтарни вӑл, паллах, чӑваш чӗлхине аталантарма май парӗ тесе палӑртатӑп. Шӑпах ҫакӑн пек конференцисем, ҫакӑн пек ӑсталӑх сехечӗсем ирттерни вӑл ҫав тери усӑллӑ та паха япала. Ытти регионтан килнӗ вӗрентекенсене вӑл ҫав тери пулӑшать ҫакӑн пек ӑсталӑх сехечӗсем ирттерни. Тата вӗт резолюцинче палӑртса хӑварчӗҫ, тӑван ен культурине вӗрентмелли виҫӗ сехетрен кая мар ыйтас сехетсене, чӑваш чӗлхи сехечӗсене тесе палӑртни вӑл ҫав тери лайӑх пулӑм. Чӑнах та ҫак конференцие йӗркелекенсене ҫак самантпа усӑ курса тав сӑмахӗ калатӑп, малалла та пӗрлех пулса, чӑваш пулсах ӗҫлесчӗ.